Halleluiah. Halleluiah. Amen. Zomite i dam kim ciat hia? I vekpi in ah Topa pahtawi khut beng awng ziahziah phot ni ei. Halleluiah. Amen. Na vei le na takate na len inla, lawm aw, nang kikhawm sam maw, Topa'n thupha hong pia na kici photphot dih vo le. Amen. Amen. Khai le na kaito in ah, lawm aw, Topa phat ni, dingto khawm ni na ci inla na kikaito vo le. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Topa in ah tuni takin nang hong lawng ding a, hong hopih nuam na kiangah Jesu om khin ta hi. Amen. Topa tuni takin ah nong lawn nop bang, nong hopih nop bang kei hong lawng inla hong hopih in ci-in ah, na lamdangte kei tung hong sem in ci-in ah, i vekpi in ah kiamsia in ah thungetna lianpi khat nei khawm phot ni. Halleluiah, halleluiah, sha-da ba ba ba. Topa, Zomite tungah nangman na kha buan na kha hong sung in, a lamdangnate nangman na hong sem in, Kha Siangtho mun kong pia uh hi. Kha Siangtho aw, sha-da ba ba ba. Hey, mimal kim hong lawng aw, mimal kim hong lawng aw. Hey, sha-da ba ba ba. Kha Siangtho aw, nangmah kong liansak uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah kong pahtawi hi. Amen. Sha-da ba ba ba. Hih munah nangmah kong muak uh hi. Mimal kim hong lungdamsak in, thanem mite hong thahsak in, lungkham mite lungdam suahtakna. Oh, sha-da ba ba, lamet bei mite lametna thak kong kuan ngiat ta in aw Kha Siangtho. Halleluiah, sha-da ba ba ba. Hey, sha-da ba ba ba. Kha Siangtho aw. Ute naute, na kiangah Kha Siangtho om hi. Aman nang hong lawng nuam in, hong hopih nuam hi. Halleluiah, hong khel nuam Jesu na kiangah om hi, na hopih in. Kha Siangtho nangmah mun kong pia hi ci-in na ki-ap kawm in. Halleluiah, sha-da ba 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 ba. Thei kei, Kha Siangtho, i khut siangthote lamto ni. Kha Siangtho, Kha Siangtho aw, nangmah kong muak uh hi. Kha Siangtho, Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi thei kei. Buah bang hong zusuk aw, buah bang hong zusuk aw, mei bangin hong puak aw, huihpi bangin, huihpi bangin hong nung in maw. Buah bang hong zusuk aw, buah bang hong zusuk aw, mei bangin hong puak aw, huihpi bangin hong nung in maw. Buah bang hong zusuk aw, buah bang hong zusuk, mei bangin hong puak in. Hih lai munah nangmah kong muak uh hi. Hey, sha-da ba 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 ba. In maw. Kha Siangtho, Kha Siangtho aw, nang lo in, nang lo in bangmah hih thei kei ung ei Topa. Nang lo in bangmah piang kei. Nang lo in gualzawhna ngah thei kei ung, lungdamna ngah thei kei ung, daupai thei kei ung ei Topa. Kha Siangtho aw. Praise the Lord. Nang lo in bangmah hi thei kei. Kha Siangtho, khat vei muak khawm lai ni ute naute. Kha Siangtho aw, hih munah nangmah mun kong pia uh hi. A lamdangnate nangman hong sem ta in. Zomite tungah na kha hong sung in. Hey, sha-da-da-da-da. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi thei. I khutte lamto ni, i awte sang kha ni. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, hih munah nangmah mun kong pia uh hi. Halleluiah. Nang lo in bangmah piang kei Topa. Hey, sha-la-la-la. Hey, sha-la-ba-ba-ba-ba. Nang lo in bangmah hi thei kei. suk o. Mei bangin hong khang o. Huihpi bangin hong lungin o. Guah bang hong zu suk o. Guah bang hong zu suk o. Mei bangin hong khang o. Huihpi bangin hong lungin o. Kha Siangtho. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi thei kei. Kha Siangtho, Kha Siangtho. Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi thei kei. Tua Kha Siangtho muangin khut beng ong siasia ni. Oh! Halleluiah! Halleluiah! I khutte lam siasia, halleluiah! Zomite kong cih leh, hei, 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 ci siasia ding. Amen. Zomite! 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 Tua Jesu pan a khut beng ong siasia lai ni. Halleluiah! Amen. Halleluiah! Amen. Lawm aw, nang nong om ciang nuam taktak ei na kici vo le. Amen. Halleluiah cia. Thum vei diang ding. A diang lote amah guak diangsak ding. A val a diangte zong amah guak diangsak ding. Amen. Halleluiah. Na kilen vo le, na kilen vo le, khat ta deng na kilen ding. Tua na let nu na let pa pen dianpih ding. Halleluiah. Amen. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Wow. Satan gual in tai ta cin Topa phat siasia nei le. Hei! Khut beng siasia. Tong Jesu ka lampi hong tangsak hi, phat siasia. Tong Jesu in ka lampi hong tangsak hi, tangsak hi, tangsak. Tong Jesu in. Tong Jesu in. Hei! Tong Jesu in. Tong Jesu in ka lampi hong tangsak hi. Khat vei lai, Tong Jesu ka lampi hong tangsak hi. Tong Jesu in ka lampi hong tangsak hi, tangsak hi, tangsak hi. Tong Jesu in, hei, Tong Jesu in, Tong Jesu in ka lampi hong tangsak hi. Satan gual tai ta, one, two, three, Satan gual le in tai ta, oh, Satan gual le in tai ta, oh, Satan gual le in tai ta. Kei ka gualzo hi, yeah, yeah. Satan gual le in tai ta, oh. Satan gual le in tai ta, oh. Satan gual le in tai ta. Kei ka gualzo hi. Tong Jesu ka dalna suangpi hi. Tong Jesu. Nang le kei hong dal tua suangpi Jesu phat siasia. Tong Jesu in, hei, Tong Jesu in, Tong Jesu in ka kidalna suangpi hi. Tong Jesu kidalna suangpi hi. Tong Jesu in ka kidalna suangpi hi, suangpi hi, suangpi hi. Tong Jesu in, Tong Jesu in, Tong Jesu in ka kidalna suangpi hi. Satan gual tai ta, one, two, three, Satan gual le in tai ta, oh. Satan gual le in tai ta, oh. Satan gual le in tai ta. Kei ka gualzo hi, yeah, yeah. Satan gual le in tai ta, hey. Satan gual le in tai ta, hey. Satan gual le in tai ta. Kei ka gualzo hi. Khutte lam in, khutte lam, siasia ni. Khutte lam in, in biak Topa phat pen ni, phat pen ni, phat pen ni. Khutte lam in, hey, khutte lam in, khutte lam in, in biak Topa phat pen ni. Khutte lam in, khut lam siasia. Khutte lam in, in biak Topa phat pen ni. Na khut Topa thupha pe nuam hi. Halleluiah. Hey, khutte lam in, khutte lam in, in biak Topa phat pen ni. Satan gual tai ta, one, two, three, Satan gual le in tai ta, hey. Satan gual le in tai ta, hey. Satan gual le in tai ta. Kei ka gualzo hi, yeah, yeah. Satan gual le in tai ta, hey. Satan gual le in tai ta, hey. Satan gual le in tai ta. Kei ka gualzo hi. na kikawi. Kawisa in i biak Topa phat ve ni, phat ve ni, phat ve ni. Kikawisa in. Kikawisa in. Hey, kikawisa in. Kikawisa in i biak Topa phat ve ni. Ki-ensa in, khat le khat na ki-en lo, khat le khat na ki-en. Ki-ensa in i biak Topa phat ve ni, phat ve ni, phat ve ni. Ki-ensa in. Ki-ensa in. Hey! Ki-ensa in. Hey! Ki-ensa in i biak Topa phat ve ni. Sa nai buan tai ta. One, two, three, sa nai buan le. Tai ta. Hey! Sa nai buan le. Tai ta. Hey! Sa nai buan le. Tai ta. Kei ka buan zo hi. Yeah, yeah. Sa nai buan le. Tai ta. Hey! Sa nai buan le. Tai ta. Hey! Sa nai buan le. Tai ta. Kei ka buan zo. Lam in biang hi. One, two, three, go. Lam in biang hi. I biak Topa phat ve ni, phat ve ni. Pasian phat lam siasia. Lam in biang hi. Hey, lam in biang hi. Lam in biang hi. I biak Topa phat ve ni. Lam in biang hi. One, two, three, go. Lam in biang hi. I biak Topa phat ve ni, phat ve ni, phat ve ni. Lam in biang hi. Hey, lam in biang hi. Lam in biang hi. I biak Topa phat ve ni. Satan buan tai ta. One, two, three, Satan buan le. In tai ta. Hey, Satan buan le. In tai ta. Hey, Satan buan le. In tai ta. Kei ka buan zo hi. Yeah, yeah. Satan buan le. In tai ta. Hey, Satan buan le. In tai ta. Hey, Satan buan le. In tai ta. Kei ka buan zo hi. Kei ka buan zo hi. Kei ka buan zo hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Kuan zo, kuan zo? Jesu, Jesu. Kuan le, kuan le? Satan, Satan. Kuan zo, kuan zo? Jesu, Jesu. A kuan zo Jesu pa khut beng awng siasia lai. Wow. Amen. Na giate kiangah lawm aw, na lamdan saisa lua ing na kici vo. Hon lo mahmahte kici lai vo. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Khai le. Hong en vo le. Khat ta tek a liangbo pan len ding. Khat ta tek a liangbo pan na len oh. Hei, na kilen a nungate, a tungate zong hehpihna tawh na kilen vo. A sempi a. Hei, khat nih thum kong cih leh lok ziahziah ding. Lawm aw, suakta ngiat in om melmal ken ci ding maw? Khat, nih, thum. Lawm aw, suakta. Hei, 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 hei. Halleluiah. Khat le, lamlam cih tawh Topa phat siasia lai ni le. Amen. Come on. Right. Gualzawhna, gualzawhna la kei ka sa, ka biak Topa hang. Na ka leu, ken gualzo thei hi. Vantung le leitung, vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian. Hi ci ci, amen, amen. Na hoihna ken hong phat cih kei. Satan tu, Satan tu, gualzo pa, sihna zo in thokik pa, na hoihna, na hehna, ready? Lungsim khempeuh. One, two, three, come on. Lam, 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 Topa phat in lam, yang, yang, yang. Topa phat in yang, ka aw le khempeuh, hey, ka hihna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, lam, lam. Topa phat in lam, yang, yang, yang. Topa phat in yang, ka aw le khempeuh, hey, ka hihna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam. Khut beng siasia. Gualzawhna ka bia lai. Gualzawhna la kei ka sa, ka biak Topa hang. Jesu na hang hi, amen. Ken gualzo thei. Vantung le leitung, vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian. Na hoihna, na hoihna, ken hong phat cih kei. Satan tu, Satan tu, gualzo pa, sihna zo in thokik pa, na hoihna, ziahziah. Jesu ah gualzote hi a, Satan nu ah gualzote hi a. Halleluiah. I gualzawhna lakkhia ding. I lungdamna lakkhia ding. Amen. I khutte tum ziahziah, i cihto ziahziah. I khutte lam ziahziah ni. Satan nu, come on. Satan nu, gualzo pa, sihna zo, thokik pa, na hoihna, na lianna. Ready? Come on, one, two, three, go. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Lawm aw, etlawm lua ci na kici vo. Hoih semsem teh ci lai. Halleluiah. Halleluiah. Amen. A lamdang khanlawhna kisam hi hang. Amen. A lamdang khanlawhna ci na Topa phat ziahziah lai ni le. Beng khawm ni, hey! A lamdang khanlawhna, a lamdang khanlawhna, a lamdang khanlawhna hong pia hen. Cina mite, cina mite damna ngah ta hen. Halleluiah. A kihen mite suahtakna ngah ta hen. Vangliatna le gualzawhna, vangliatna le gualzawhna, hauna le damnate, thokik mite suahtakna. Amen. Vangliatna le gualzawhna, hauna le damnate, thokik mite suahtakna. Amen. A lamdang gualzawhna. Gualzawhna Topa a lamdang hong pia ding hi. Halleluiah. Oi, halleluiah. Cina mite damna ngah ta hen. Mite na natna Topa in hong damsak ding hi. Na lungkhamna lungdamna tawh hong laihsak ding hi. Hey, halleluiah, amen. Vangliatna le gualzawhna, vangliatna le gualzawhna, hauna le damnate, thokik mite suahtakna hen. Vangliatna le, vangliatna le gualzawhna, hauna le damnate, thokik mite suahtakna hen. A lamdang ki-itna, a lamdang ki-itna, a lamdang ki-itna, a lamdang ki-itna hong pia hen. Amen. Cina mite damna ngah ta hen. A kihen mite suahtakna ngah hen. Vangliatna le gualzawhna, hey, ho. Vangliatna le gualzawhna, hauna le damnate. Oi, vangliatna le gualzawhna hong musak ta in Topa aw, amen. Vangliatna le gualzawhna, hauna le damnate, thokik mite suahtakna. A lamdang vangliatna, a lamdang vangliatna, a lamdang vangliatna, a lamdang vangliatna hong pia hen. Hey, halleluiah. Cina mite, hey, damna ngah ta hen. A kihen mite suahtakna ngah hen. Hey, hey. Vangliatna le gualzawhna, hauna le damnate, thokik mite suahtakna ngah hen. Vangliatna le gualzawhna, hauna le damnate, thokik mite suahtakna. A lamdang kikhelna, a lamdang kikhelna, kikhelna, a lamdang kikhelna, a lamdang kikhelna hong pia hen. Cina mite damna ngah ta hen. Hey, hey, halleluiah. A kihen mite suahtakna ngah hen. Vangliatna le gualzawhna, vangliatna le gualzawhna, hauna mite, thongkia mite suahtakna na hi. Vangliatna le, vangliatna le gualzawhna, hauhna le damnate, thongkia mite suahtakna na hi. A lamdang suahtakna, a lamdang suahtakna, a lamdang suahtakna, a lamdang suahtakna hong pia hen. Cina mite, cina mite damna ngah ta hen. A kihen mite suahtakna ngah hen. Vangliatna le gualzawhna, vangliatna le gualzawhna, hauhna le damnate, thongkia mite suahtakna hi. Hey! Hey, halleluiah! Hauhna le damnate, thongkia mite suahtakna hi. Khai le sanggam nu le pate, i omna mun pan a daitakin a mitsi ni. Na kiangah hong ompih den Emmanuel Pasian om khinta hi. A nawlah om hing ci ken, na kiangah Jesu om hi. Amen. Tulaitak na dinmun le na omzia, na lungsim puakzia, amah na lunggulhzia, ama kiang na zuatna khempeuh aman hong thei khinta hi. Na kitangsapna bangbang na sem ding i Topa na kiangah om hi. Ute naute aw, Topa tuni takin a kei hong lawng in. A 15 veina Zomi Vuk Crusade pi-ah Topa, kei a dingah a lamdang nate hong sem in. A dam zo lo ka natna hong damsak in. A kikhel thei lo ka innkuanpihte nangman hong khelsak in ci-in. Tuni takin a Topa na khempeuh sem thei hi. Halleluiah. Amen. Lungdam ung ei Topa. Tua ding na lianpi nong sepsak, nong gelsak hi. Haksatnate hangin, haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cihnang thei loin kunin ka kah laitak. Topa hopihna aw nem. Ute naute, bang haksatna tawh hong pai na hi hiam? Na puak van gim na sa lua hiam? Hong puakpih ding Jesu na kiangah om hi. Halleluiah. Tawldamna kong pia ning ci. Haksatnate khempeuh, haksatnate khempeuh thupha kong hehsak hi. Halleluiah. Ka awte zong lamna tawh nong hehsak hi. Topa khut in sepna nei lo hi ei Topa. Halleluiah. A piang thei lo zong om lo. A piang thei lo zong om lo. Nisim in na min kong pahtawi. Na min kong pahtawi. Topa sem thei. Topa sem thei hi. Sem thei. Na vai khempeuh aman sem thei hi. Na haksatna aman sem thei hi. A kikhakna mah Topa in hong thei hi. Oh, halleluiah. Tuni takin na lianpi na tungah na hong sem ding hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong hehsak hi. Topa sem thei. Topa sem thei hi. Sem thei hi. Sem zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa sem thei. Topa sem. Hey, halleluiah. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong hehsak hi. Dam lote damna pia. Dam lote damna pia hi. Misite thu pia. Hing kiksak hi. Hey! Halleluiah, Topa nang a hing kiksak hi. Suangpi pan tui pulsak hi. gualzawhna tawh nong neisak hi. Lungkham buainate, lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Halleluiah, vanglian Topa, tuni takin Zomi bup, Malaysia Zomi bup Crusade a 15 veina hong kipansakna ahih manin na min kong liansak uh hi. Vangliatna, minthanna le ukzawhnate Topa nang a hi ngiat ta hen. Amen. Aw Topa Pasian, hih Crusade kialpi a tangtun nadingin ah vaihawm makai committee a tuamtuamte, bus lam tawh kisai vaisaite khempeuh ahi zongin ah a lamdangin ah thupha hong piaksak ta in. Amen. A diakdiakin ah Topa, hih Crusade kialpi a dingin hong pai ngiat ahi Sia Thawn ahi zongin ah, Sia Salom Thang ahi zongin, Sia CK Kham ahi zongin, amaute Topa na zatsa ahih bangin sathau nilh inla lamdang takin ah tu tungin hong zang lai ta in. Amen. Aw Topa Pasian, tuni-in ah hih lai mun panin a gingkhia kammalte, aw lamlai-a tu khaici bang hi loin, aw suang kitawpha leidaina kia khaici bang zong hi loin, lingbul sum laka kia khaici bang lo, lei hoihna a kia khaici bangin a za 30, 60, 100 dongin ah a pung ngiat dingin Topa'n na hong sem ta in. Kha Siangtho Pasian, Jesu min tawh kong dawn tua uh hi. A lamdang tak suakta takin hih cialpi sungah na hong sem ta in. Tu nitak pana kipan, aw nitak nihna, nitak thumna dong ciangin Topa nangma makaihna kong lunggulh uh hi. Mi kim, mimal khat kim, khat kim Topa Kha Siangtho in hong lawng inla, lungsim kikhelna le, aw Topa, nuntak kikhelna hong piangsak ta in. Hih hunte kipat pan hih ciang dong nong zawhpih lungdam ung. Aw worship team-te khempeuh zong a lamdangin a thupha pia in Topa hong zatsak toto lai ta in. Hunte hih ciang nong gualzawhpih lungdam ung Topa, ka neih lai ding hunte khempeuh nangma min phat nading, teci phat nading, kammal genkhiat nadingte pana kipan thuzaksaknate dong ciangah a lamdangin ah Topa piakkhiatnate ah Topa na hong sem inla, a lamdangin ah Topa kikhelna lianpi hih stadium innpi sungah, aw ni thum sungin ah Topa'n hong piangsak ta in. Jesu min tawh lungdam ko in a thakin hong ki-ap ung Pa Pasian aw. Amen. Hohoi! Hello! I dam kim tek hia? Halleluiah! Van a sang bel na Zomite tungah a 15 veina Zomi Crusade pi hong muaksak Topa minthanna tang tawntung ta hen. Kum nih sungah kibawl thei lo lockdown hangin ah Topa na tukum sungin ah, tukum in ah a 15 veina Zomi Crusade pi hong dawnsak ahih manin ah Topa tungah nakpi takin lungdamna i ko kawm lai, i aw neih zai, i khutte lamto in ah awng zeizai in ah Topa pahtawi khawm diang. Hoi, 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 halleluiah, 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 halleluiah. Na gei-a te na no set inla, lawm aw, tuni nang tawh i tutkhak nuamsa in na kici phot dih guai. Ei, na kici phot dih guai. Topa hoihna pulak zaizai ding maw, bang hiam cih leh Topa na ei Zomite kong kaikhawm ahih manin ah 15 vei halleluiah ci awng Topa pahtawi khawm ding. Amen. Halleluiah. I kiging ta hia guai? Awng ziahziah ding aw neih zah tawh maw. Halleluiah. 15 vei, 15 vei hong tang hong gualzawhpih hong makaih Topa tungah lungdam ko ding. Amen. Khat, nih, thum. Halleluiah. Awng ziahziah, awng ziahziah. A tung lamah bawl. 10 vei. Nga vei ciat lai. Awng ziahziah, awng ziahziah. Awng ziahziah, awng ziahziah, tawpna. Halleluiah, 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 halleluiah. 15 veina, 14 veina a kihel lo, 15 veina a khat vei kihelna, ka kihelna i a ci. Hehpihna tawh a om tengin a khut hong lam zeizai dih vo guai. 15 veina a khut a kihel, ka kihel khat teng maw khat veina. Ka laisai khutbetna pia dih ni ei, khutbetna tawh muak ziazia ni ei guai. Hoi. Nuam i sa hia? Na se lua mate nuam mahmah maw, hai le lungdam hang inah. Tuni inah Kawlgam pan inah i zin mang mate, i speaker te meihset nuam hi man inah. A masa inah Zomi Crusade pia ding inah speaker hong sem masa Sia Thawn. Hehpihna tawh Sia Thawn hong ding inah khutbetna pia ziazia ni ei guai. Hei, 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 hei. Ka lai, ka lai, na sei. A nihna Sia CK Kham. Sia CK, Sia CK, khutbetna pia ziazia. Aman bel ka nau tual ka ina hai ci ven maw. A thumna kua hi ta? Tuni a worship hong makaihsak Salom Thang. Sia Salom Thang, koi om hia? Hei, khutbetna pia ziazia ni ei. Hai le tuni a music hong tumsak, worship hong makaihsak te ta nakpi takin lungdam, khatvei khutbetna pia ziazia, ong ziazia lai ni ei guai. Hoi, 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 hoi. Tuni hong pai mual kim Topa thakin mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Hai le lungdam hang inah, Kawlgam pan ahi zongin, USA pan gam leitung kiu li pan inah, tuni ni masa ni inah hong kihel kha i om le hehpihna tawh na khut un hong lap nading Jesu min tawh hong sam nuam ing ei, hong ciah nuam ing ei. Gam thumna, gam khatna pan, gam nihna pan hong pai khawng i om kha hia? Om lian lo maw? Khatvei khutbetna pia ni a, inntek vive hiang maw? Halleluiah. Hai le lungdam hang inah, nitak masa hong kipansak Topa minthanna tang tawntung ta hen. A masa pen inah phatna la hong saksak ding inah Idol Tha Sing, khutbetna tawh muak ziazia ni ei. Khatvei khutbetna pia lai dih ni, Idol Tha Sing. Na se lua, na se lua. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni takin ah hih tengah Pasian min phat dinga hun hong pia Khanan pawlpite tungah nakpi takin ah lungdam ing. Ka zozo hi ci la tawh Pasian min phatna nei khawm cian ni maw? sa ing. Tuipi tung khuazin bang hi, tomkal i nuntak sung, hunpi le tuihualten hong buaisak zel ing. Thangvan dawn mai mitsuanin nung hei ken aw. Vanggik pua gim mite aw, hong pai un, tawldamna kong pia ding ci. Leitung hong kisia zong ka kammal mangthang ngei lo ding. Ka zo zo hi, leitung ka zo zo hi. Pasian tuuno singlamteh tung kiko, suakta zo ing, mawhna pan suakta zo ing. Vangliatna le minthanna tawh thokik Jesu hang bek hi. Music tumte khutbetna tawh muak khawm zia ni ei. Vanggik pua gim mite aw, hong pai un, tawldamna kong pia ding ci. Leitung hong kisia zong ka kammal mangthang ngei lo ding. Ka zo zo hi, leitung ka zo zo hi. Pasian tuuno singlamteh tung kiko, suakta zo ing, mawhna pan suakta zo ing. Vangliatna le minthanna tawh thokik Jesu hang bek hi. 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 Amen. Lungdam ei, Topa'n phoisak ta hen. Siam i sa hia? Siam lua mate, na sia lua ci ngei nga dih ne guai. Na sia lua, siam lua, idol Tha Sing, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. La hong sa Tha Sing ahi zong music hong tumsak a tate Topa'n ah mailam hong zasak semsem ta hen. Nuam i sa hia guai? A sempi hiai tut dan, khawl dan khawng nuam hia? Gilkial khawng hi om hia? Om lo mate. Sum pua lo khawng hi om hia le guai, ciah kik nading khawng? Om lo maw? Hai le nuam hang, ina, i hunte ban a paito ni ina, tuna i ngaklah mahmah, la hoih mahmah zong tampi om lai hi den ciang ina, la siamten hong vik ziahziah lai ding hi maw? Tua mahmah i lawp mahmah bang hi ta, tuna bang hi ding hia le? Sumpi dong ding maw? Ok, ok. Sumpi dong naisak ni na hehpihna tawh hasiate, sumpi dong ding, a kiseh hasiate, a mai-ah hong pai unla. Sumpi dong dan ding ahih leh bek tawh mate, cucuaihte tawh hong kidong ding ina, tua tengah i phal zahzah khia ding hi hang cih a kizasak hi hang ei hehpihna tawh. Sumpi dong ding a kisiaha siate a mai-ah nong pai nading un ah Jesu min tawh hong sam ing ei. Hai le sumpi, sumpi cih manin ah a tawm pen pek nga. Amen. Pek nga pan a tungsiah khia ding hi ngiat mate. I crusade-pi bangin ah i bawl theihna dingin ah bah 40 a kitaisak hi in ah, sawm tun mai zing le thai-ah 40 va kitaisak lai ding ahih manin ah, tua dingin zong a i sumte a gol theithei khia ding hi hang cih Jesu min tawh a kigen nuam hi hang in ah, hehpihna tawh hasate a mai hong pai un la, tua sungin ah a sumpi hong apsak dingin ah Sia Piang, Sia Thomas, Timothy Pau Sian Piang hehpihna tawh sumpi ap in hong kahto in ah, tua sungin ah phatna la hong saksak dingin ah Siamah San Nuam Jesu min tawh amau teng a kizom in ah a muak kipan hi hang. Hoi! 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 Tua khit ciangin ah kizom in ah thuzaksakna a kigingkhol dingin ah Sia Mang Tawi, committee lam panin ah i hall vai tawh tavuan hong laksak ahi, Sia Mang Tawi Thang Jesu min tawh amah hun a pia to suak i pah ding hi hang. Hello, Zomi. Hih lai zang nawn lo ding hi lian ahi ve. Bang hiam cih leh tutna a ngah lo tampi tak kiom maw? A pualam ah zong hon khat om lai. Upna tawh pulak ngiat ding hi hang, hih sang gol zaw hawl la ding hi hang maw? Thukim hia, kua teng thukim? A thukim teng tuni tampipi khia ding hi ve. Aina, hihte pen a mawkna kizang hi lo e maw? Tua hi ciah thukim teng tampipi khia ding hi hang. Khai le Topa ding khenkhiat sumte na khut vun a hum un la, na lungsim vun a ap un la, ken a gingkhia in ah apna thungetna hong nei ning ei. Itna, hehpihna, vangliatna, minthanna tawh kidimin ko na tate nuntakna nisim naisim hong cing hong kem a nungta vanglian kong biak uh Pasian lungdam ung. Nangma nong hehpihna le nong kithuahpihna hangin tuni dong nuntakna hu hong kawm in cidamna hong pia in, tu-in ah Topa a beisa kum nih sung bang ka zat theih loh uh, tu kum in a thakin ah nangma hehpihna hang bekbek in ah Topa kote hih munah nong kaituah kik a, Malaysia gam sungah om Zomi Zotate a dingin ah Topa Malaysia Zomi bup cialpite a 15 vei hong kipansak thei na hih manin na tu nuamin a masa in lungdamna thu hong ko ung. Topa tuni in ah hih munah nangma maipha zongin ah Topa nangma mainuih kong kikaihkhop tak uh ciangin nangma thupha tampi tak ka san sung pan un ah Topa ko i lemzah sum tawmno nang a dingin ah hong keng hi ung. Topa hih sumte nangmah in a siangtho namtui nong sansak inla, a kizatna a kizekna Topa aw khamangthang tampi tak nangma khephung hong tunna sumnu sumpate suak a, nangmah in thupha nong piaksak nading deihin na hehpihna hong ngen ngiat ung. Hong piakhia na ta mimal kim tungah zong na thupha hong tungsak inla, hih ci bangin ah Topa nang a dingin ah hong khenkhiat uh, hong piak uh sumte hangin a nuntakna vua thupha ngahna hi hi henla, hong tung ding mailam hun ah Topa nangma min a ding nangma gam a dingin ah a nungta zo semsem leh sepna bawlna ah thupha sangin cidamna, mavanna, daupaina, lawhcinna, gualzawhna ngahin mi tampi tak a ding thupha hi zo semsem, nangma a dingin ah na lianpi a sem zo semsem dingin na thupha a zah tampi tawh mimal kim tungah a thakin hong thuksak kik ngiat ta in. Nangma tungah Topa hih ciang nong tonpihnate hangin lungdam ing. Tuni-in ah nangma mainuih kong kaihkhop sumte uh na khutkuak muanhuai sung ap in, mailam ka nuntakna ka maban ka kalsuanna vuah hihte in ah thupha ngahna nak hong suaksak ngiat in ci-in lungdam ko in sihna pan hong tan ka Topa Jesu Khazih min tawh thu ngenin na hehpihna phatin na khutkuak muanhuai sung ap ung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Halleluiah. Lungdam hi hang. Topa in ah a 15 vei cialpite hong kithuahpih in ah hih ciang hong gualzawhpih man lungdam ing. In ah ken hong kihei in cih la Agape volume 5-na maw, nidang lai late. Tua tungtawn panin ah tuni in ah Pasian kiangah i kihei kik theih nadingin hih late lungngai khawm in ah i Topa lamah zuan kik ding hang a, gamla pian ka hih man un ah maw, la taih man loin a soundtrack tawh hong sa mai ning ei. Jesu min tawh hong thum ing ei. Ngak lai ni. Hih leitunga mite in i hun neihsun teng khempeuh sum le pai zonna i zang, hau leng lungnuam ding kisa, suk le to a ka zon hang, lungnopna ka mu tuan lo. Hong kihei un, hong kihei un, hong kihei un, lia le ta. Jesu sung deih teng kicing, sapna bangmah om nawn kei. Hong kihei un, hong kihei un, hong kihei un, Jesu kiang. Jesu ka neih khit takteh bangmah kitangsam nawn kei. Ama sung deih teng kicing, suk le to a zon kul lo. Ka kitangsapna khempeuh aman kei a ding hong pia. Hong kihei un, hong kihei un, hong kihei un, lia le ta. Jesu sung deih teng kicing, sapna bangmah om nawn kei. Hong kihei un, hong kihei un, hong kihei un, Jesu kiang. Ute naute, sapna teng kicinna Jesu kiangah tuni-in ah zuan ding hi hang. Lawm aw, guallel zumna pan, na thanemna panin ah Jesu kiangah hong zuan in, ama sungah kicing hi. Supna panin metna ah, natna pan damna hong pia. Hong kihei un, hong kihei un, hong kihei un, lia le ta. Jesu sung deih teng kicing, sapna bangmah om nawn kei. Hong kihei un, hong kihei un, hong kihei un, Jesu kiang. Hong kihei un, hong kihei un, hong kihei un, lia le ta. Jesu sung deih teng kicing, sapna bangmah om nawn kei. Hong kihei un, hong kihei un, hong kihei un, Jesu kiang. Amen. Lungnopna kim Jesu kiangah zuan kim thei ciat ding mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Hello, hello. Ei, a tunglam pawl dam hiam? Ei, i kiu lam a te dam hiam o? A nung a te? A lem hia? Nuamsa te. Ei, Topa thupha piakna. Kum sim a i zel kum thak sing a Zomi bup min buaina hi bangin ah, gupkhiatna thu, revival service te, Topa na hong kizopih sak zel in ah, a beisa kum nih sung bang i khawl hangin ah, tu-in ah 15 veina ciang hong kalsuanpih hi a, Pasian in minthanna pahtawina khempeuh a tawh ta hen. Halleluiah. Tua in ah thuzaksak ding pawlkhat mah hi manin ah, committee lam pan ah thuzaksakna hong nei nuam ung. In khatna ah, hih lai mun pen ei a dingin ah, ei Zomite a dingin ah, a mun a lem pen, a hoih pen mun khat ahihna dungzui in ah, kum 10 val sung bang hih lai mun i zatna pen ei mimal khat kim ciat in ah, i gamtat luhennate a kipan in ah, i kikepsiamnate zong tampi pai hi manin ah, na vekpi Topa masa in ah lungdam hong ko nuam ing. Tua hi in ah mailam ah zong, hih lai mun mah hih bangin ah nuamtakin ah i zat khop theih zel nadingin ah, a om laite mate, a leng pawlkhat om ding, a ciat pawlkhat om ding maw, a ciat maw. Tua hi manin ah, hih lai mun ah i zat khop zel theih nang pen tu laitak a eite i gamtatna, i omdan tungtawn in ah i hawl pen ngah kik ding, ngah kik lo ding cih mu ding hi manin ah, tuni in ah hih lai mun ah hong pai mimal kim in ah, mipi lungsim nei tak a mate, i zuih ding thute le, a kisam bangin ah i gamtat theih nadingin ah kizasak nuam hi hang. Khatna hi leh, i khua zia tungtawn in ah a beisa kumte tawh kibang lo in ah, i vutna te mate, a pai in ah hih a tung ah hi zongin ah, i vut in ah, tangmu mite sisan tehna na kikoih hi in ah, tua lai ah, nidang hi leh i vutna lut suak hi in ah, tu hun in ah tua lai in ah thei nawn lo hi manin ah, sisan tehna te zong sisan mah te tehsak kan tam lo a, zuih ding a tawh mate, social distancing te zong, i zuih zawh zahzah, i zuih loh a phamawh hi maw. In ah tua pen i zuih kei a ahih leh pen tu in ah, pute ci mai ni maw. Hih i nek i khan, palekte bang pen amau hih zero one six in ah lut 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 pai maw. I omdan i tat zia pen hong en den un ah, hoih tak a i tat kei a lian den a hoih in ah, zu hang in ah, kitot kisel lai lo na lai na hong hang zenzen a hi leh, hong hoih lo ding maw, hong hoih lo ding ahih manin ah, i vekpi in ah kikepsiam ni, dawngkhai zong phang phial le zong, kikepsiam ni cih, masa in ah tua hong zasak nuam ing. Tua khit ciangin a nihna, ei bel hi mahmah. Hih hall a gen lai in ah Police te kiangah 1200 khawng a na hi gen ngam bek sawm in ah. Ahi zongin ah, inn neite mahmah zong om in, hall neite om in, palekte om in ah, mipi pen 1200 val ni zong ci ta pai in ah, a yang bangmah bel na gen uh pen mate, val ni kisai thei uh a, pai mai in ci maw. Na gen uh in ah, na gen ta tawh bangmah mai na lo in na ni in ah, mai on to ni in ah, in ah, ko la mai pai ciang in ah, lo lo in ah mate, kikoih uh mai zu na. Gawp in ah, ciang ngeingai ci dan in ah, kei in ah, ahi thei zah in ah, kihal kei a, i omna mun in ah, cin lo suak phot phot ahih ciangin ah, a lem thei pen in ah, muk tuamte a kipan in ah, i zat hamtang na ni, a pualam kileh kileh tawh ah, hong en geugeu ahih manin ah, tua hi kei leh, nidang tawh kibang lo in ah, tua Covid hong khit a kipan in ah, sikan khauh lua ahih ciangin ah, nidang ciangin ah, na hih nop lai maw leh, i hih nop lai a ahih leh, amau gen bang sikan i zuih ding cih hong gen uh ahih manin ah, a pualam khawng ah ahi zongin ah, a lomlom in ah kikhawm, kikhawl, paikhawm muaimuai cih dan om lo in ah, sikan nei takin ah, pai ding hi hang cih. Tua ciangin ah, bus hong pai ciangin ah, bus tawh hong pai uh ciangin ah, bus ten kim khawng ah kileh kileh to ta ding lo ding mate. In ah, lampi traffic light te khawng a nawngkaisak ding a, lamkhak khawng, lamkhak liang a bang malai khol lo mate, kihong ngeingai cih dan om lo ding in ah, thakhat in ah bus pan in ah biakinn ah zuan suak un la pai un la. I hun man ciang, i ciah ciangin ah zong awng ngeingai, tai ngeingai cih bang om lo in ah, ei bus omna tek ah hoih takin ah, gamdai takin ah pai in ah, ei ciahna mun tek ah ciah ni cih tua zong kizasak pha ahih manin ah, zasak sawn hi ung. Tua khit ciangin ah, ei pen gamdang mi hi in ah, a tamzaw pen UN tawh kiom suak mate. Tua ahih manin ah legal tak a, hih bang a hih ziahziah theihna thu zong a om lo hi, siang gen leng maw. Pasian hang hi maw. Aya. Pasian hang bek a mi gel tak a a sem thei bek hi hang maw. Tua ahih manin ah, i cih ciang a nang a gen hi lo hang, mate, i kidop i kikep zia ding tua a gen hi lo hang. Tua ahih manin ah hih lawkelte i muhna amau i etsat thei ding maw. Amaute mit dong thei dingin ah i om khak, i pau khak a om nadingin ah zong, i kidop mahmah nadingin ah committee lam pan ah zasak nuam ung. Tua khit ciangin ah an nek tui dawn lam tawh kisai in ah, nek le dawn ding pen nuai ah kizuak zihziah in ah tua bel sum tawh lei ding hi maw. In tua an nete a hehpihna tawh hiah hall sungah ne kei leu cin maw. Hall sungah an nek thei uh kha peuhmah kei un, a diakdiak in ah BK a hi un ah BK bangin a man ci mai ni maw. Tuate, hih tuite pen hih hall sungah nek khuan dawn khuan pia bel lo ahih manin ah hehpihna tawh na neksak na dawnsak kei un. A beisa hunte ah pawlkhat in a BK te uh a nek khit a hai khit uh ciangin ah tutna khawng a na belh ahih kei leh sawl khawng a na pai ahih manin ah complain tampi om thei a, a mailam ah, mailam thu saupi i ngaihsutna in ah tua bangte i zat nadingin ah, hong gen phapha nuam ung. Tua khit ciangin ah a puak i om khak zenzen le zong mate, pai lo in ah i kam sungah hoih tak a heh koih in ah i pusuah ciangin ah a paina mun ah pai hi. Tua ciang i tuithawlte, i dangtak tui lei, tuithawl a sung khawng ah i puak khak zenzen le zong pai thang kei ni in ah ei tuithawl ciat hoih tak in ah limtak kem in ah tuithawlte pai nang a kikoih nin gungte mah hoih tak in ah i nin i lote, i tuithawlte i pai nadingin ah i lai pan in ah zasak ing. Bang hang hiam cih leh beisa un ah hih biakinn huang i a pualam ah nin khawng na kipai thang in ah, hih lai mun ah clean na kizang ahih hangin ah amau i nasep pen ahih leh hih biakinn huang sung teng bek hi in ah amau sep ding. A pualam pen amau tawh kisai lo hi mah leh beisa un ah tua dan ahih manin complain tampi kithuak thang in ah, tuate tu kum in ah a om loh theih nadingin ah, a kuamah peuh tuithawl ahi zongin ah i tissue teng a kipan in ah, i nekna, i an gungte a kipan a pualam, hih huang pualam peuhmah i pai khak loh nang leh a beisa un ah mei khawng a na cih khawng om dan hi tuak in ah tua dan i om loh nangin ah a kuamah kim i kikep kim ciat theih nadingin ah, kizasak hi lai hang. Tua khit ciangin ah i khua pen, khua pen guah za khak in ah khua lum sim thamin guah za vat, khua lum vat cih dan om ahih manin ah gentehna in ah lutangna kihuheu khawng a om khak zenzen leh mate, ci nuam lo lutangna khawng ahi zongin ah sung nuam lo gilna khawng cih khawng i om khak ahih leh Panadol ahi zong, Digene ahi zong, information khawng tang ngen le uh cin, kial lap ci ding hiam maw, kikuh theih nading tua kikoih hi cih tua zong zasak nuam ung. Tua khit ciangin ah, bus vai tawh kisai in ah tuni pen, i upmawhna zah sangin ah bus kicing zo vet lo ahih manin ah, piahna tampi om dektak leh kilawm phial mate, om tung khit ciang kileh kik cih dan in ah, bus vai tawh kisai in ah theihnop, kan om ahih leh bus contact pi, main bus contact tawh zongin ah, na na kikum un la, a kisam laite koi dan a behlap ding i hiam ci a kipan in ah maw, bus tawh kisai in ah, bus lam a sai, main bus contact te tawh na kizom un cih tua hih lai mun panin ah hong zasak hi ung. Tua khit ciangin ah thu khat peuh, hih i pawi thu, hih i cialpi vai tawh kisai in ah thu khat peuhpeuh, theihnop ahi zongin ah, kannop ahi zongin ah, om khak zenzen a leh a pua a information kong tang dong un, ko a kisam bangin ah mate hong gen ding hi ung cih. Tua hi in ah mihonpi tawh om i hih manin ah i van i nate kikiatsuah thei, kimangsak thei hih manin ah a zenzen in van kia khat peuh ahi zong, van i muh khat peuh om leh a mai-ah kongta sabuaite hong ap un. Tua lai mun panin ah, a mangsakte tungah a tun kik theih nadingin ah kipia kik ding hi cih zong lai mun panin ah zasak nuam ung. Tua hi in ah, i cialpi a lawhcin theih nadingin ah, committee khat buak nasep tawh piang thei lo a, note khempeuh i sepna hangin i ciang a tangtung thei hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, mipite khat le khat vei pahtawina pia ngeingai ni. Amen. Committee bek in sem lo maw. Note in ah hong sep uh ciangin ah, ko pen a tan thei bek hi in ah, hih ciang i tunna pen lo hi hang hi. Tua ahih manin ah piakkhiatna tawh kisai in ah a lem thei ding le a tung panin ah PowerPoint tawh thukipawlna le pawlpi pan maw. Tuni a te pan nai lo hi maw, hih pen. Tuni a te pen zing ciangin ah a beisa le tuni a teng zing ciangin ah hong suaksak kik nung. Noah te a beisa kal ciangciang a Noah te sungah a pa kei khak zenzen le hih sungah a pa kei le information kong ta hong gen leu cin, hong vansak sawn ding hi ung. Hihte khempeuh pen i pawlpi ahi zongin ah, i khua kipawlna pan ahi zongin ah, i neih sunsun gawmkhawm in ah i nasepnate i lahkhiatna hi. Khuamin pawlpi om lai diam? Hih pen khua kipawlna tu ciang a pia 16 maw? Hih pen pawlpi tuamtuam hi in ah, a min hong sim kei ning. No pawl ciat a kimu hia, nunglam pawl? Kimu lo maw? Kimu maw? Ok, a kimu ah le sim nawn kei ni ei maw? Hih teng pen pawlpi hi in ah, dena pen khua kipawlna hi in ah, a kamciam ahi zongin ah piakkhiatna tuamtuam a pia nuam laite in ah a nungah a hun kiciangtan lo in ah piakkhiatna pen kisang toto lai hi cih tuni tua teng zasak hi ung in ah, a kisam lai omte khempeuh den ciangin ah a banban in ah hiah chairman te tung pan ahi zongin ah kithuza toto lai ni cih tua hong gen nuam ing ei. A pauan mimal khempeuh Topa in ah thupha hong pia kim hen la, tutung a i thulu om bangin ah gupkhiatna, a lian mahmah gupkhiatna a ngah kim, a sang kim ciat dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam ei. Halleluiah. Halleluiah. Zaknop i sa hiam? Zaknop lua mate. Ina zuipah zo dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Sumpi donna sungah thu hong ngetsak Sia Piang ahi zongin ah sumpi a khia khempeuh khut lam ding e guai. A khia lo teng e le lam ni e le. Om kiaukiau mate. Ai le lungdam hang ei. Sumpi a khia mimal kim piakkhiatna kihel kim mimal kim Topa'n a zah tampi in ah hong thuk kik ngiat ta hen. Phatna la hong sa Siamah San Nuam tawh nakpi takin lungdam, Topa'n mailam a tanu hong zang semsem ngiat ta hen. Thuzaksakna tua teng pen a kicing khin lo ding mate. Ei mimal ciat in zong hanciam ding hi hang maw. I zaksak ding tampi zong om ding, i zuih ding zong tampi, i zuih zawh lo zong tampi om ding ahih manin ah, a zing le thai zong hanciam lai ding hi hang. Amen. Zomite a thumangte, amen. A citakte, amen. A ki-itte hi ngiat hang. Amen. Tua ahih man omdan, tatdan, khawldan siam ngiat ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. A nunglam a tutna a ngah lo tampi keu mah ahih man hehpihna tawh, Hasiate in ah mun awngte ah mun na piak nading un Jesu min tawh hong sak nuam ing. Hih a mailam zong a awng lai ei maw? Tawm awng lai in ah, a nunglam a tunglam ah mi kidim zihziah ahih manin ah nakpi takin lungdam hi hang. Topa mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Hehpihna tawh pawlpi sia hong paite khempeuh hehpihna tawh na khut hong lam dih vo. Pawlpi sia, pawlpi pan siate khempeuh khutbetna pia dih ni ei, khutbetna pia ziahziah dih ni ei guai. Bus leader hong sepsakte khempeuh le, bus leader hong sepsak vengveng ah, bus makai hong sepsakte na khut hong lam dih vo le. Ok, ok, khutbetna pia dih ni ei. I kipawlna Zoom panin ah, ZAM panin ah hong pai thei, a i siapite om thei hiam? Na om uh leh hehpihna tawh na omna mun pan un ah na khut hong lam vo. Hong muak nuam ung ei. Khutbetna pia ni ei, khutbetna pia ni ei. ZRC pan e le. I om hia? Ok, khutbetna pia ni ei, khutbetna pia ni ei. Ok, ok. ZCMC panin ah siapite a kihel thei om hia? Siapi teng. Ok, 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 khutbetna pia ni ei. MZCA pan e le. Ok, khutbetna na pia ziahziah dih vo. Nakpi takin lungdam hang, tuni pen Zomi bup cialpi ah a kim hi hang. Amen. Minam vai, biakna vai a kim i hih manin ah Topa in hong pai mimal kim a thakin thupha hong piaksak ta hen. Hai le hunte ban a paito ni in ah siapa i sap ma deuh in ah, a la a ngaihzak nop mahmah Sawmte Idol, Zomi Sawmte tung panin ah phatna la sam hi pah ding. Khutbetna pia ziahziah ni, sam ni ei le, Sawmte hong tai samsam uh le. Sawmte Zomi maw, amah pen tangval lai hi ei. Na sia lua mate, hong vik ziahziah ding hi maw. Khutbetna pia lai dih ni leh. Halleluiah. Topa min phat khawm ziahziah ni maw. Khatvei pan a pan pastor kik pha vo. Tawmcik ngeisak deuh, hehpihna tawh. Bethsaida bual kilok lai, Kha Siangtho huih a nun lai, a hun lam a kidiahten damna ngah, damna ngah hi. Laplaite, aw laplaite, Bethsaida bual kilok lai, kidia in, tun kidia in, paulap zong zong nawn ken aw. Na nunna lungmuang ken maw, Pa Lunte zong tualkhia thei. Na lau kha lai lungmuang ding, ci bang tel zekai ken aw. Laplaite, aw laplaite, Bethsaida bual kilok lai, kidia in, tun kidia in, paulap zong zong nawn ken aw. Khut beng khawm ni. Na nunna lungmuang ken maw, Pa Lunte zong tualkhia thei. Na lau kha lai lungmuang ding, ci bang tel zekai ken aw. Laplaite, aw laplaite, Bethsaida bual kilok lai, kidia in, tun kidia in, paulap zong zong nawn ken aw. Laplaite, aw laplaite, Bethsaida bual kilok lai, kidia in, tun kidia in, paulap zong zong nawn ken aw. Paulap zong zong nawn kei ni. I tanciat ding in Pasian thupha piaksak ngiat ta hen. Khatvei khutbetna pia ziahziah lai ni. Na sia lua, na sia lua. Hai le lungdam hang in ah i hunte, siapa hun pia nuam ahih manin ah, tuni pen hun man takin ah kipan i hih manin ah, hun zong man baih dih hi hang maw. Tua ahih manin zing ciangin ah nai 5 lian mah in ah, nitak nai 5 lian mah in hun kipat sawm dih hang cih Jesu min tawh a kizawn hi hang. Nuam i sa hia guai? Siapa i sam nuam ta hia? I vekpi in a ding to ziahziah dih ni le. Lawm aw. Lawm aw. Hong lamkaisak ken. Hong tum bak ding kai ci bo. Kaisak lo ding. Kiphesuk, kiphesuk lo ding maw. Tua manin a siapa Sia Thawn le Kha Siangtho mawhna in ah hong tun ma dong siapan khawl in a cih ma dong Jesu min tawh hun a pia i pa in a tawp dong siapan hun hong la to ding hi maw. Jesu min tawh khut beng a puak zia ia ni ei. Biakpiak tuni le maw, tuni le. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang pia lai uh lawm. Hih tua vai kihawm zo ken ci. I thubulphuh khat vei, a lian mah a cih. Lo khawm, lo khawm. Khat, nih, thum, a lian mah a gupna. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho sungah a thupi lo khat zong om lo in ah, a vekin ah a thupi hi. Zong a vekin ah a thuman thutak hi. Ahi hang, Piancil le Mangmuhna kikalah a lian mahmah, a thupi mahmah a cih a ki-atna a cianciat a taw i git ding hi om hi. Tua pen Zomi bup a dingin ah Topan tunin ei a ding hong deihsak ahi hi. Amen. Amen. A 15 veina ah kei, Malaysia Zomi tate in ah nong phawkkhak man un ah lungdam ing. Malaysia pai pen kei zual khol lo in ah ka pai sialsial zum hong kipuak langlang ta pai. Suai het lo kai ve. In ah ka lawmte gel in a khut piu mekin lot vial ve nai ve. Kei nang ci suak sak lam kawk to maw. Ahi hang Topa Kha Siangtho in ah bang ciam ci le, nang a pen thupi pian mawk ahih manin ah Satan in khaktan taksa hi. Ka lawmte gel a bia amah vaisa lo cia paisak hi cia. Hei! Hei! Tua pen Sia Thawn khi hi se. Na gei-ate khat ta na len hamtang inla, lawm aw, kong upmawh zah sang na khang mawk ci hi na kici vua guai. Halleluiah. Malaysia a pasa khempeuh na vek un ah zahtakna hong pia ing. Amen. Thugen dingin ah Kawlgam lam nong samsam buai ven. No siate online i hat zawh ken na ngai in ah na siate uh Malaysia sunga i pasate thugen hoih thei mahmah in ah no siate in zong gen leh a kician mahmah ding hi napi in, tuni-in ah ko nong sapsem man un zong angtang kisa ung. Tua manin ah tuni-in Pasian kammal nakpi in ah tha la khawm in ah mihing hih zah i kikaihkhop nang Tedim ah zong Hallelujah chorus sim loh om zo lo, a om ngiat lo. Tua ahih manin hih tengah pen mi 10 i phak leh khua 10 hi mawk in ah thupi mahmah mawk in. Zong i kiten ngeingai na mun khat zong hi na lem na khat nei lai ve. I sungte bang na gamla dengdang vial nang zin a. Tua hi na. En, nakpi takin ah lungdam hang. In kei kimeihsiatna tawh a piangthak zong om lo ahi teh. Ahi hang tawm hong gen ning in ah ka min pen Thang Khan Thawn hi na, zong a thang mahmah, zong a thawn mahmah hi na. A nia tawh a thang tawh a thawn tawh hi ing in ah kei. In Ngen Nung Tuiphum pawlpi ah tu laitak zong om lai, ka nu kum 100 val in ah Japan gal in antang ip khat pua zo ing ci-in tun ka nu hong dampih lai in ah kong pai ding teh ka lu tungah khut ngasak in ah thu ngen in, tua teh ken nu aw, hong ngak in, bangmah na na ci ken ci-a, ka lungnuam pha lo a hong pai in ah, ahi hang tu laitak leuleu in ah Kawl ah, Bethel Zomi Tuiphum pawlpi ah, i theih deuh ding in ah Sia Pau Khai te pawlpi ah tua lai ah na ki-ap in ah, ka pianzia ka dan tua cih i theih ding ka cihnopna hi. Tua hi in ah tuni-in i gen nop tam mahmah ahi teh laibu bu nih nam nih hong puang in ah hih gupkhiatna tentan bu ci-in ah hih keima bawl hi in ah, kum tampi tak ka na taipih, kum 20 val bang ka na taipih hi in ah, kei kia pilna tawh kibawl zong hi lo in ah, Sia Pau Lian Mung ta, tuate Sia Thang Lam Mung a mah zong la cih bang, Sia Do Khup ta online pan a a no gen khawng mah kaikhawm in, antang in thu ngen in, ci-a i bawlkhiat hi in ah, hih banga ei deih teng lian kaihkhop nading baih pak lo veve ahi ve. Hi in ah, Lai Siangtho khawng a veka thupi ahih teh hang, mun khat lem leng i thalak vat nang om khol lo mawk ahi ve. David in mi 5000 that hi khawng ci pong mawk hi in ah. Hat tak ei ci dih kei leh khiatna om khol lo hi in ah. Cih dan khawng hi in, in ah, bu khat 30, tate hiah Sia C K Kham in zong a thak set mah hi in ah, a lai, a sunga a thute bel a mawkna hi in ah, a laidal le computer man, computer nasepna ei lamah no hih lam za kihat lo ahih manin ah sum tampipi bei in cih tua hong gen ing ei maw. Khai le. Tuni in ah khatvei i khut lamto phot dih na guai. Kal lai sai lamto lai ruk. Hih ci sin phot dih guai. Phot phot ah a thu kan lo ding hih ci phot dih le lai. Lai Siangtho sungah hih dan om hiam cih zong kul se lo. A om khempeuh zong zui zo kha. Hih ci kei un la hih ci ve ua. Sia Sim Mang bang hih ci pong mawk a pau pau a. Khut lamto tangtang in lam la le zan vo le. Hih ci vo. Vik siasia, vik siasia. Tua bel Lai Siangtho sung om e, hong zui vo le. Isaiah lian 25. Mi hi zahzah bang. Isaiah 25. A neu 11. Tui pekpa in a khutte a vanvan bangin na khutte uh na vanvan uh ciangin na hoih lohna teng uh, na natna teng uh, na lungkhamna teng uh, ma kikhakna teng khempeuh a beng tumtum na hi uh hi. Khutbetna le onna tawh kipsak siasia. Hoi! Halleluiah! Halleluiah! Khut lamto lai. Anto, vantung lam ento. Ento, kei hong en lo ding. Hong zui, Late 34. Tang 5-na. Topa en unla. Ento, ento, kei Topa hi lo. Topa en unla. Maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Onna tawh Pasian pahtawi khut beng siasia. Halleluiah! Halleluiah! Mi na maitai a, mi i mai hang khat vei val hi zo lo, nih vei pai le no zong zong hong kici ding hi. Pa hong cimtak ngei lo Pasian ahi hi. Amen. Hei! Khut lam ding. Hei! Hei! Hei, hei, hei! Hei! Halleluiah! Khut bengin Topa pahtawi ong siasia le. Hih a lian mahmah gupna cih pen i thubulphuhpi dingin ah koih ni in ah, tuni takin ah bang ka gen tam maw cih lam hi loin, bang ka gen kei tam maw ci-a ka ngaihsut hi in ah, ni thum bek ahih ciang. Tua ahih ciang ka gen loh ding teng ka tenten teh tuni ka gen ding mu kai ve. Mate lian 26, a neu 26 le 27, 28. Nekkhawm bawl dih ni, hai tawh dawnte ahi lo maw? Tua bangin an a nek laitakun Jesu in an lum lai-in lungdamna a koh khit ciangin balnen a, a nungzuite kiangah pia-in, la unla ne un, hih pen keima pumpi ahi hi, a ci hi. Tua ciangin hai la a, lungdamna a koh khit ciangin amaute tungah pia-in, na vekpi un dawn un, mi tampite mawhna a maina dingin a luangkhia Pasian thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi. Hih khomun le lenggah tui na nek uh takteh keima si keima sa a ne na hi uh hi. A pumpi balzan a singlamteh tungah a nuntakna tawh hong sam i Topa hi. Mate a lian 6 i sim det kei khat tuni-in ah sim ni. A neu 33. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theihna ding uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kitangsapna dangte khempeuh uh zong hong piak thuah veve ding hi. Nambat khat, kei hong zong phot un. Kei nong zon uh leh tua na lunghimawh na zonte uh kei kiangah om hi. Nambat khat, kei hong zong un, ci-in ah hong sam i Topa hi. Tuni taka i sermon dingin ah Samuel Masa a lian 9, a lian 10, tua gel 11 ciang zong hi thei. Samuel Masa a lian 9 a neu 5. Nungkumin zong Sia Mung in ah hih, nang hong kilunghimawh hi ci-in ah na zang uh ci-in ah. Samuel Masa a lian 9 a neu 5. Zuf gam a tun uh ciangin Saul in amah tawm a nasempa kiangah, "Hong pai in, ciah kik ni. Tua hi kei leh ka pa in late ngaihsun nawn loin eite hong lunghimawh zaw kha ding hi," a ci hi. I thubulphuhpi ding eite khat veng sim lai ning ei. Zuf gam a tun uh ciangin Saul in amah tawm a nasempa kiangah, "Hong pai in, ciah kik ni. Tua hi kei leh ka pa in late ngaihsun nawn loin eite hong lunghimawh zaw kha ding hi," a ci hi. Hong pai in, ciah kik ni. Amen. Hong ci zo, hong pai in. A ngaih zaw deuh in, hong pai in. Ciah kik ni. Koi ah ciah ding? Kawlgam ah ciah ding hi lo, na zi kiang ciah ding hi lo, na inn ah ciah ding hi lo, na lawmpa kiang ciah ding hi lo, Topa kiangah ciah ding. Hei! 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 Topa kiangah na ciah nak leh Topa kiangah na zon teng khempeuh om hi cih thu ahi hi. Topa in minthanna tang ta hen. I Lai Siangtho simna khatvei khutbetna tawh kipsak in a awng ziahziah val guai. Halleluiah. Benjamin minam sung panin, Benjamin minam sung panin ah a hau mahmah Kis a kici mihau khat om hi, ci ei. Kitawp a cihna kei lawp kei o lian lua. Mi min hi ei. Tua pan bang teng hau hiam cih leh mawtaw cihte pawl hi lo in ah, tuu, keel, la, bawngsial, sakol tampi tak nei. Tua mihaupa Kis a kici pen zingsang tho baih hi ci. A tho baih khempeuh a hau lo hang, a haute tho baih hamtang ai. Ei zawn man hong khim ci phiam thei lo. Lai Siangtho na lecin zong mi lawhcing peuhmah tho hak a om ngei lo. Abraham tho baih a, Mosi tho baih a, Gideon tho baih a, Joshua tho baih a, tho hak a ci bang. Nai 10 in ka muih lian luan a tho hi om ngei lo ai. Tho baihna khat vei khut bengna tawh kipsak ziahziah le guai. Hei! Tua khaici bel Malaysia tu hak ngei rinte. Zingan nitak nai 3 a peuh ne mawk. 12 Satan zingan ding mon kitel lo. I mul la sawm lo. Tua thu hi ci koih phot ni gen nuam hi kang ina. Tua mihaupa pen zingsang tho baih. Halleluiah. Tho baih ina, mawk tho baih lo ina, a dat mei tawh tho in, ka tukhumna teng, ka tu teng a kim hiam, en, kim ei, keel khumna, kim ei, la khumna, kim ei, sakol, gan teng en kim ina, kim ei, a cihte, niangtui le moh-ne a tu mihaupa hi, ci hi. Amen. Zingsang khat a thawh leh, a sakol khum teng a et leh kim. Bawng teng a et leh kim. Keel teng, tuu teng kim. A la khumna, la, lai theina. Sakol mah hi ziau lele. Vaisah ve vak ei. Ei pah va khiatna gen zong haksa lua ina. Lamka lama ana khiatna ka gen le bel gim tak ing ei. Sia aw, ana na cih bang hiam hong ci a, ken a thei ding uh sa kha mah kai ve. Ana cih pen gen na ngei na ngai vo. Nang mi khat na sawl dingin tua sawl ngam pha lo dingin ana ding e. Tun zo lo kai. Tua hi na. A A gankhumna teng a et leh kim in ah, a lakhumna, tua lakhumna a et leh a la teng khempeuh a vek a mang in om nawn lo. Om nawn lo te a mang suak. La khat mang hi lo ei a, gual khat a mang zong uino si khak bang kei ve ci. A mang hi lo, a mang dektak zong hei veng a. A la teng khempeuh a vek a a man takte a hau ta zong a, hong kun ngeingai kei, a la teng khempeuh mang. Kun ngeingai, maipuang muat ding bang kei. Khuhkheu moh bawlkhial bang kei. Kun ngeungau. Ka la teng khempeuh a vekin mang ve cin, lungzinpi khuapi guah zu ding banga kun ngeungau. La teng khempeuh mang hi ta. Tua leh a zi, Kiss i zi a tom kilkel khat ci pongmawk ni. A tawpung litlet khat. Pek style khat kuat leklek in ah. Belamna lian nga ve tua bel. A bang ci, U Kiss, na puam ngeungau kei a, a cih leh, i la teng khempeuh a vekin mang ei, a cih leh, pasal to takpi zum thei ve. Nupi kiphasak val a tua bang lawn lauh zen in. Pasal to takpi, la teng a man hanga nang na dah dan. La lei leng lei lah ding kisam maw? I bawng zuak leng la lei ding, sakol zuak leng la lei zo ding, kel zuak leng la lei lah ding kisam maw? Nei zo nawn lo ding kisam hiam? A cih leh, Kiss in ah, lei zo nawn kei ni ci-a a dah kai ka hi. Nei zo nawn kei ni ci-a dah zong hi keng. I neihsa la khat a man cianna a sa ka hi hi ci. Halleluiah. Eden huan ah minu le mipa dawimangpa khut sung tung in ah la teng khempeuh mang in ah a om laitakin, mi a dang bawl thei nawn lo dingah tunin nang le kei hong samsam Pasian hi lo hi. Mawh neite paikhia in leivui thang khat phamin mawh nei lo mi bawl le a bawl thei Pasian hi a, a dang mawh nei lo bawl tuan lo loin mawh nei nang le keimah tuzan ah hong sam tektek i Topa Pasian ahi hi. Khut bengin Topa Pasian hong sa dia ne guai. Halleluiah, halleluiah. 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 Tua leh a lawmnu na heh nop hanga mah nupa cih bel kithei veve sam hi cianga a kizom hi mawk ai cia, a lawmpa hehnep zom lo huang ngau ke cia, a bang ci ni a cih leh lawmpa hehnep zaw cia, a zi zong hong nuai mah tawh cia, a nih uh a kilutuang ngeungau a om leh, amau tapa mel hoih mahmah a min Saul a kici khat nei. A mel hoih ci. Ka genteh dan thei tak keng, a hoih dan pen kei dan. Crusade hi zahta ka bawl, Sia Thawn, Sia Thawn a mel hoih cih za ngei lo kai. Tahan Fulate bang a nupite un ah i zang ma hong kici kei uh, ei gim lua lum dide, Sia Sawn mahmah mel hoih lo taktak ci ka. Na pau kei vo, thu hong gen phot ning ei. Ka ciah cianga Chentong tan ka gei a mawtaw tung ka kah to le a ciah ding le a vek ua kap naunau kei ngai lo. Hih ci nute kong cih mah hi. Oi, ta bekin. Amah tapa mel hoih mahmah Saul a kici khat nei un ah, tua hong pai in ah, pa, nu, bang ci nei ua? A cih leh, a nu in ah, Saul aw, Saul no aw, na pa kihehnem zo lo hi. I la teng khempeuh a vakin mang hi, a cih teh Saul in ah, aw, pa, dah nawn ken, na lu kunsak ken, dak to in, nu aw, dah nawn ken, a mangthangsa i late, a mangthang khinsa i late, ka muh mateng, ka ngah mateng, hih lai kong tutpih kik mateng ken va zong ning cih Saul aw hong gin takteh a nu le a pa hong maitai kik ci mawk a ve. Halleluiah. Halleluiah. Isaiah lian 6, vantungah Pasian in, Seraphim vantung mite in Pasian min phatin, siangtho hi, siangtho hi ci-in Pasian min phat. Bang hang? Minu le mipa dawimangpa khut sung tung nai loin, mawhna bawl loin, siangtho mahmah in ah a om laitakin vantungah Pasian min kiphat ziahziah hi. Ahi hangin dawimangpa khut sung minu le mipa Adam le Eve ah tung khin ta cih vantungah a kizak khit phetin Pasian a lu kunsukin, Seraphim vantung mite a khau khupin dai dide nuam in ah a om laitakin Isaiah 6 a neu 8, eite tangin kua pai dinga kua sawl ding ka hi hiam? Kei va pai ning ci-in Topa Jesu aw ngiat hong ging a, Pa aw, a mangthangsa leitung mite, Mawhna khut sungah hell sungah pai ding mite ken va zong ning, bawngkuang kei va suak ning in ah, singlamteh tung va si ning ci Isaiah 6 a neu 8 ah Jesu hong gin takte tun vantungah Pasian min kiphat kik in ah Pasian a lungdam kik hi. Khut beng in Topa pahtawi siasia ni. Halleluiah! Halleluiah! I Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua takteh Pa, ken va zong ning, suhna nong tun in, laman ding sum hong pia in, nasemte khat tawh hong paisak in, a mangthangsa i late ka muh mateng ken va zong ding hi, a cihteh, a pan zong laman ding sum pia in ah, ei Kawlgam lam bang hileh 10000 laidal nih le 500 laidal thum khawng khat le 5000 laidal nih le cih dan khawng pia in ah, buhman huansak in ah, tua nahtangte tua ding a kikal ah si koihsak in ah, pai. Sum an, sum le laman ding pia. Nasemte khat tonpihsak in, a nasempa min pen Pau a hi tua kai. A min a, a nasempa min pen Pau a hi na. Ken va zong ning, a mangthangsa i late va zong ning ci-in ah Saul le a nasempa hong pai hi. Bang tawh hong kuankhia uh hiam cih leh a thulu pen zong, Z tawh, O tawh, N tawh, Z tawh, zong cih kammal tawh hong kuankhia uh hi. Amen. Tuni kingaihsut vo. Hih lai in hong tun pen zong cih kammal khat tawh hong tung na hi hi. Amen. Pawlkhatte in zi zong, pawlkhatte in pasal zong, pawlkhatte in sum zong, pawlkhatte in damna zong, pawlkhatte in lungnopna zong. Na zon khempeuh koi ah om cih leh Jesu sungah om hi. Hei! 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 I kitheih loh hang zong cih khat tawh a om dente i hi hi. Amen. Pawlkhatte bang zi deih lua khawng kap ngei nga maw kai na. Zi deih lua ngei. Tua hi ciang ha, zi zong om ding, pasal zong om ding, sum zong om ding, damna zong om ding. Hei, zon that tek tawh tuni hih hallpi sung a tung i hi hi. A hangin ah tuni-in ah nambat khat na zon pen Jesu hong hisak in. Amen. Halleluiah. Khut beng in Topa pahtawi ziazia ni. Lungnopna kizong in ah, la tung khawng ah zong lungnopna kizong in ah, a la khui bei le i lungnopna zong bei thei hi. Lungnopna tuamtuam hi-in ah, nek theih dawn theih tawh lungnopna zong le hang, a feeling bei le i lungnopna bei pah le in ah i lung hong kham semsem hi. Pawlkhatte in damna zong in ah, koi a, zato minthang khempeuh va zuan in ah, a tawpna taktakte damna taktak Jesu kiang mah na hi mawk hi. Tu laitakin ka lungnuam, ka lungnop thei kei, ci-a lungnopna dang na zonzon hang, tuzan a na lungnopna dang ding a koi-ah leitungah om tuan lo hi. Tua mah hong hi ding hi. Amen. Amen. Halleluiah. Zong a nih uh ah, a pu Saul masa, a nungah nasempa pai. I Lai Siangtho thubulphuhna tung ta. Salisim gamteng zong, Ephraim gamteng zong, ganzon pen thei ngei dih ve i pasal pawl in. Mu kei leng i upmawhna tam tetek lai ahi ve. Gammang leng i nawhpai tetek dan. Zong kawikawi, zong kawikawi, suktai totai zong kei mu lo. Tua leh Zut gam a tun uh ciangin, ci-a i Lai Siangtho simna in. Amen. Ka ngaihsut takte, kei bang ka mitkhan mu takte, a mual pen bok pian hiuhiau le kilawm pong ahi ve. Tua ciang a khat a, a pai hiuhiau laitak uh a, a mai-a a pu Saul a masa ahi ven. Ai ci pai kei lai pen, "Ei, khua lo lawm," a ci le. "Eh, bai a pu Saul," ci. Thusuak khat ngai. Bang thusuak? I maban zom nawn lo ding. Zong pen CIA ci ciah tawh laih ding. Zong pen ciah tawh laih ding. Hei! Hei! Tua kammal a ciahpih dingin Topa'n thupha ta hen. Halleluiah! Zong pen i maban zom nawn lo ding. Hih i maban zong cih pen CIA ci pa kiang ciah tawh laih ding. Bang hang? Kei hih leitung ganhing la, leitung nate sang a sunga a piang a tapa kei Pasian in ka Pa'n hong lunghimawh zaw ahih manin i maban zom lo ding, ciah ding hi hang ci lian a ve. Khangno khempeuh khut bengna tawh kipsak ziahziah uh guai guai. Halleluiah. Tuni-in ah na pil na zon nusia phot in, nusia suak in ci keng, khatvei tuzan hong hi ci koih phot in. Na leitung deihna khempeuh teng khatvei hong nusia phot in. Ciah tawh tuzan in ah hih lai munah hong koih phot in. Na maban hong limci kik ding hi. Amen. Amen. Zong pen ciah tawh hong laih uh ahi ve. Pa kiangah ciah ding. Hih leitung nate sang, la sang a sunga piang a tapa kei ka Pa'n hong lunghimawh zaw hi. Lawm aw, ciah ding hi hang. Topa'n minthanna tang ta hen. Ciah hi mawk a, ciah ciah takteh a nasempa Pau a ci maw. Pau a masa. A nungah Pu Sawl pai. A pai leh phalong khat khawng a pai uh cianga a nasempa Pau a zong thusuak khat hong ngai ve. Hei, khawng lo Pu Sawl. Pai ang tai kha dektak kai ve. Kei zong thusuak khat ngai ing ci. Bangmaw ei ngah tak ciang ngeng hi ni cia bang. Bangmaw nang nang thusuak um hi le a um lo ci bang bang ta. Thusuak neite zong buai thei uh ai ve. Ama ki-um le utin mi a um nuam lo. Hoi! Hoi! Mi siansuah kei napi in amau siansuah ding ut lo mong ei ung. I nak uh hong tuantan dekdek uh ina. Vaisa mahmah tua zong. I vei bang kite dekdek kei ve. Ei, kholo, Pu Sawl, kei zong thusuak khat ngai. Bang nang bek thusuak nei sam aw, nei sa i ngah sam kei lo bang bang. Tua le gen ve leh. Na pa kiang ciah ding i hi ta zongin ah, uino gamphut ah ciah thei om lo hi. Hih mai-ah khuapi khat om hi. Hih khuapi ah pen kamsang, tua dan bel kamsang kici kei in, thumu kici. Hih mai-ah Pasian mi kamsang thumu khat om hi. Na pa kiangah i ciah ding leh direct in mawk ciah thei lo ding. Pasian mipa kiangah i pai ding a, tuate na pa kiangah i ciah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Sawlte lawmta direct in a pa kiang a ciah theih ding le ciah thei mah hi. Ahi hang a nasempa khapil hi. Bang hang? Pasian mipa tungtawnin na pa kiangah i ciah ding hi. Pasian tawh na kinai theih nading, pa kiang na tun theih nading, Jesu khephung tung kik a na maban hong limcit kik nading na Pasian mite hong kipuak laitak na ciah theih ding thupi hi. Halleluiah. Video lak dana nong ete level na nga dinga a khiat nam lo ding hi. A kammal a ciahpih ding Topan thupha pia ta hen. Amen. Tua leh a Pu Sawl in ah, Pasian mite kiangah kimawk pai thei lo hi. I laman la bei ta, i sum la om nawn lo. Amah tua lai-a Pasian mipa kiangah thudong ding a pai nak le bang khat peuhpeuh tawi lo a kipai thei lo. Sia thu ngetsak aw, ci bang kingah lo. A tam a tawm bang khat peuhpeuh tawi ding a cia. I laman la bei ta, i sum la om nawn lo, bang cih ding a cih leh, a nasempa hong kizawt kei. Ei, hiah ngun sum nen tang khat nei ci. Ei, senpi lian ei. Sawl in senpi ci. Halleluiah. Lawmten Pasian Kawlpau sak ai ve. Adam pen Pasian in zong in ah, Adam, Adam, ha? Belu le ci hi. Sawl in zong senpi ei ci. A nih uh ah ngun sum nen tang khat masuan ah hong pai uh. Tua khuapi khuataw ah hong kahto, hong kahto leh khuapi pana nungakno hihte cia cia gual nik teng thei nap tolh gual ding khawng khat. Nungakno 10 khawng tui tawi ding nga belkhai khawng tawh kikhuk sung kikui ngeingai, ku ngeingai suk in ah. Tua leh Sawl in neh phei. He! Naupangte! Pasian uh. Pa, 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 pa. A cih leh naupang teng pai. Bang ei a pu. Hih mai-ah mailam thugen thei kamsang om ai na. Ci ai ve. Om mah ei. Denin kong pai un ah kulh kongpi ah mu ung. Pai mengmeng lecin phakha thei nute a cih leh. Sawl in, pa, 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 kilo, pa, pa, kilo, pa, pa. Ni ua taito. A taito leh kulh kongpi ah va tun lian un leh. Lu thum a nei ta khat nak tek lua, a lu thum pha tai cha cha. Putek a khamul hi tan pha, a mitmul hi tan a pha cih khat hong pai. Sawl in zahtak bawl in ah va neh phe ve. Hih mai-ah, hih khuapi ah mailam thugen thei kamsang Pasian mi om ai na pu. Amah cih leh, om mai ka tu. Amah tek lua tai ve. Om mai ka tu. Kamsang om mah, keimah ka hi hi, ka min Samuel hi. Sawl aw, ci maw? Mang lamah zong kimang mat ngei lo, a kimu ngei lo peuh. Sawl aw, thei lian. Lang thei ve lawmpa. Zan nitak a khua thei kha tam maw. Hua sangsak a khawng thei lelem het lo ding. Kisuang ken lawm maw cin na kibeng vuang. Khat vei bek lo, nang hong cihna hi kei, kei hong cihna hi na ci vuang. Hey! Hey! Tua hi cianga thei lian solo cia thei takte a hang bang a zan ni-a Pasian in Samuel hopih. Nang kiangah zing ciangin Benjamin tangval khat kong sawl ding hi. Amah pen a lungkham lua, la a mu zo lo a lungkham khat ahi hi. Tuapa pen nang kiangah hong pai dinga Israel mite adingin kumpi dingin sathau na nilh ding hi. A cih pen a zana a gen pen a khang a tun takteh Samuel Pasian hopih. Zana kong genpa huang pai to vei, no pe hua a masa pai maw, hia pel pal pai hi. A sama san thel thalak ki a hoih lele yo. Met khe kik lelem lel ding ahi. Tua ciang huapa hi a min Saul hi. La mu zo lo, a lungkham lua, a beidong lua hi. A hang Israel mite kumpi ding sathau na nilh ding hi. Amen. Amen. A lawhcing mahmah khat hong pai to pheupheu in cin, a awm hong pai to in cin, nuam hong sa pheupheu in cin, a puan khong si tai mem in cin, tua pen kumpi pongsan dingin hoih in sathau na nilh ding hi ci le ei teng pa lo ding. Beidong mahmah, a lungkham, a la a mu zo lo, a lungkham luat cianga Pasian mipa kiang pai ning ci-a tua beidong mipa sathau na nilh ding hi. Ute naute, i crusade sungah Topa tawh kinai masa dingte kuate? Lungkhamna a nei, haksatna a nei, Topa sim loh ka kingak nading om kei a cite mah hong kitam masa pen hi. Halleluiah. Ka crusade bawlna nupi piangthak thei vetvet lo ka mu a mai ve. Hak lemlam kei. Misi nuam lo, misi le hong hi ci kua kei maw. Tuate en en in a thu kankan leng pen a lawmpa dam lai, a cidam, sangsap, innsap, naupangte sang free na khempeuh a lawmpan vak zo lel in amah i kiukeu lel in nui hiuhiau lel hi cianga a lawmpan na khempeuh van zo cia leitungah pasal khempeuh a sianga ama lawmpa hing peuh le phamawh sa lo dana om lel hi cianga kingakna a neite Jesu khe phung tung hak. Kingakna nei keng hih Malaysia u le nau beh le phung om kei. Topa ka pilna tawh ka hatna tawh bangmah ngah kei ning, ka maban khempeuh zong leitung khuak tawh kihong ngei nawn kenteh, Topa nang lo in a cite sathau nilh a ngah ding hi. Hey! Hey! Halleluiah! A taktak Jesu khephung a tung masa taktak lungnopna zongte hi zaw hi. Amen. Zu nek cih khawng zong pen amah i mitkhu bawk ding hi cia kine hi loin a thau nin khangtuam ni cih khol loin a lungnopna kizong hi. Jesu in keiman lungnopna ka hi hi ci ahih manin ah zon a nei kiuhkeuh lote sang zon a neite tawh Jesu kinai zaw hi. Na kimuh ni zan Topa in hong hisak ta hen. Hey! Halleluiah! Tua khat khat hong kantan to pak leng 99 kum Kawlpi a pen longa crusade bawl. Keima nei bang lungnopna kong pia ding ci, hong pai un cia kiapna ka sap leng hong kipai ziazia. Papi gol velval khat kongkhak gei a tu lang pai lo, la cia lo. Kei zong ka bang ka nuam maw le kikhop tuate nang hong pai kei si cia ka ci le. Keima nei bang lungnopna ci dina kei ka lungkham se lo ping ciam. Tuninah kingakna na neih nawn loh kei Topa lo hi thei keng cihna mun saktak pen sathau nilhna na ngah nading hi tai guai. Khut beng i Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah! Halleluiah! Tua leh amah zong Pasian mipa hi lam thei tak cianga ling kekeuh. Khukdin pa lian Saul in bel sathau a nilh ding khawng sa pai ve. A khut a lutung khut nga pah dingin ah. Ei, na la dun pen maw, a tal pen hua tek om in ah, hua a pi pen hua Tuithangte khua tawh om in ah ci a ci mawngmawng ni. Khat pen a la pen phil dung a pai to in ah, tua bang tua bang hi ei. Tua ci ei, na haksatna tua bang hi ei cin kamsang zelzel dingin aina a vom milmil khat mui ngei ci khat ai zong thupha khat peuhpeuh a gen ding sa ai ve. Samuel in gen lo. Saul aw, ding to in. Ka mai-ah na pai in. Tuni-in nang tawh mual tungah tuuno sa i ne ding a, tuuno sa i nek khit ciangin nang thupha hong pia in, na lungkhamna teng hong gen in, na pa kiangah na ciah ding hi. Amen. Bang ne phot ding? Tuuno sa. Tuuno sa i cih bang? Gupkhiatna. Amen. Kei hong sang phot in, piangthak phot in, na deihnate awngawng nai ken. Pianthak sawm phot in, ka khe phung hong tung in. Halleluiah! Halleluiah! Tua leh Saul zong a mai-ah pai. Israel mite a lamdanna mahmah khat hong gen ni. Pasian mite pen zahtak bek lo in ah kihta uh hi. Ei mi tawh kikhaisa. Samuel in David sathau nilh dingin a va pai lai-in ah, khuapi sung upate khuanawl ah hong pai-in kamsangpa a muh ciangin a ci uh ling hi ci. Thuhoih hiam, thupha hiam ci. A siapa mai uh a ci ling keuhkeuh. Zahtak mahmah uh ahi ve. Ei mi Zo, ei hi Israel-te gamla lua. Ei sang bang i Mizote in a pastor-te uh kihta zaw lai ahi ve. Aizawl khong bangah zong amau a kikhawmte zong ni tha kikhawm, zunite zong ni tha ne uh hi na. A pastor-te khawng tawh lampi ah kituak le uh, a zu kham kei, a mit uh san kei, a nap uh tolh kei ta leh, a siate uh kihta lua, phungdang bel a khup kei ci kei uh ahi ve. Ei mite bel, sia, hong taih ve, peuh ci mai na. Sum na pua vat na, peuh ci mai. Pasian mite zahtakna zong khatvei khutbetna tawh la ziahziah ding guai. Halleluiah! Halleluiah! Mizote pen tua khat nei uh hi. Khuasung bus-te tuang leng zong a uzaw khat a pai nak leh nungak no tangval note ding letlet ai ve. A siate a pai nak leh amau a tutna on lianlian, ei bel, he, ka tutna lawm, ci kai mawk in. Saul pen a ci ding kei, guai, zahtakte mai-a pai zong nop lo, huai suang khawng sui khat a nunglam thuthak sakna khawng leng dekdek in a. I zahtak simte tawh an ne le hang zong tua ni an valh leng ging guapguap mawk a. Hi ci ne kisik kia tawp ka tawh kei suk thei la. Israel mite pen, Pasian mite pen it, zahtak bek hi lo, kihta ngiat uh hi. A lau a, a lau hi mawk ahi ve. Ma siapa mai-ah pai hi mawk ciah pai to. Mual tungah va tun uh leh, hih banga biakbuk gol khat na om in, tua lai-ah Israel upa kum 70 gual ding mi 30, 40 tang na tu phingpheng. Tuate lakah Saul pen kum 18 a papan khat, Samuel in tutphah khat pia mawk a ve. Pia lawm, tangvalpa, nang zong hiah tu o. Tuuno sa ne ding hi hang ei. Hei, a nuanpa, zan nitakah nang kiangah na tuam koih in ci-a kong gen i tuusa pen a kawngsa le a khesa cici ta sia hi ve. A tak liuliu ci dan hi lo, i sa khiatna nei ve. A kawngsa le a khesa a nek hun cing ta hi, tangvalpa pia ta un. Amen. Ei Zomite in ak i gawh nak leh a sin le a gilzial peuhmah ei tawh kisai lo. Kei bang ka nun khaugui palsat zo lo ding hong ci na. Ka gospel pai tawh zial 10000 bek ne ta ning, kal palsat zo veve le ling. Ang khemkhem ui. Hat zo lai. I gen nopna ah, ak sin, ak gilzial cih khawng ei sasin salung pen khiatna nei a ne hi se hi ve. Tua zan khat a Israel mite in pen biakpiakna sa a nek uh takteh a khesa le a kawngsa pen mi nautangin ne thei lo. Tangvalpa pia ta un. Nang kiangah na tuam koih in cih hih pa ne ding a hun cing ta hi. A khesa a khiatna bang hi a, Filistia mite, Ammon mite gal do ding kam kuan khia ding. A kawngsa khiatna bang hi a, thuman kawng gakgak ding, mutpu lo ding cihna hi. Hei! Hei! Tua sate mah na nek ciatciat takteh mi lamdang khat a piang ding na hi ve. Khutbetna tawh kipsak sese uh guai. Halleluiah! I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Saul in zong a khesa kawngsa teng ne, a nek khit takteh, hong pai o, tangvalpa, nang hih lai-ah na lum o. Na sempa pen kulh pualamah lumsa. Pasian mipa zingsang tho baih-a mah om leng thapai ahi ve. Ka et tektek hi, tho baih-a ci ahi ve. Samuel 12na tho to hi om ngei lo. Tho baih-a, tho, Saul kiangah pai. Saul aw, nang thupha kong piak theih nading, sathau kong nilh theih nading, na pa kiangah na ciah theih nading, na la a mang teng khempeuh a thu le a la na theih theih nadingin na lupna pan hong thoto in, sathau kong nilh ding hi. Amen. Na thangah danin na om hi thei le lo maw? Nang lungsim na om le lo, hiah ken thupha hong piapia ding maw, na om hi thei le lo. Cih bang kingah lo. Aina, khatvei hong thoto in. Sathau kong nilh theih nading, thupha kong piak theih nading hong thoto in. Halleluiah. Lupna tungah gualzo cih bang om thei lo hi. Lupna tungah gualzo om ngei lo hi. Ha dawtdawt in tangsiat sasa in hamham in gualzo cih bang om thei lo hi. Amen. Ham duaiduai thapai. Pekpek pawng in ui heihai inah. Tuate kingah lo. Na lupna pan hong thoto in, nang sathau kong nilh theih nadingin hong thoto in. Topa in minthanna tang ta hen. Samuel zong, Saul zong hong thoto, hong thoto takteh khukdin ta. A khukdin takteh Samuel in a sathau sin hong hong ta. Sathau buak ding a cih lian leh en bel thusuak i ci ve, Lai Siangtho sungah thusuak om loin thutung ci a ve. Samuel tungah thu hong tung lian inah a buak nai loh na thu hong tung in, aw lawm, nang pen na la teng khempeuh na zon tak cianginah mu zo lo a, na nasempan Pasian mipa kiang pai nih ci-a lungkham beidong lua khat na hi ve maw, piupeu zen sia. Amen. Na zi neih sawm na senpi tak lo. Na ngaih peuhpeuh min na la pahpah. Phuitong pak kik pahpah. A ngeina teng bang hi zel, nang pen na la zon teng na lungkham luatna teng tawh kei kiang hong tung na hi hi. Ciat khat. Nihna, tua na zonzon la teng khempeuh na pa kiangah kim khin ta hi. Na pa in a late, a ganhingte, a zon teng khempeuh kei kiangah hong tung a, ka tapa koi a om hiam ci-in na pa a la lunghimawh loin nang hong lunghimawh hi. Amen. Na zonzon la teng khempeuh na pa kiangah om khin ta hi. Na ciah ding bekin sam hi. Amen. Ute naute, i pilna zonna, i sum zonna, i maban khempeuhte, tuninah i zon teng khempeuh koi a om? Pa kiang a om hi. Nang ciah ding hi teh. Thupha sap ding lo a, thupha omna ciah leng vai veng zaw hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Sathau nilh ding a cih leh thu hong tung leuleu. Tunah na zon teng khempeuh na pa kiangah kim khin ta ahih maninah nang ciah ding hi ta teh. Tun pai lecin Rachel Han tawsaw zang lei khawng na tuak ding a, Bethel a biakpiakna pia ding, kelno thum a pua khat, mohlum thum a pua khat, lenggazu thawl khat a pua mi khat tawh na kituak ding a, na gil a kial a ngen le teh hong pia mai thei tak pai bin la. Tuate Filistia mite kulh kong mai na tun takteh Karmel pana hong ciahsuk kamsang 70 hon khat, phit tawh, tam ngai tawh, dal tuah tawh, thei da thei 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 thei, cia sei dei ziahziah. Tuate tawh na kimai ngat ding a, tuate lakah na kidiah takteh na tungah Kha Siangtho khauhtakin hong tung ding a, mi lamdang khatin na piang ding hi. Amen. Mi lamdang ci sing lo guai. Mipil i cih pen tam lua. Mihau tam lua. Mi lamdang na hih ding thupi hi. Pilna nei veva khol kei vua bang cian lamdang si. Lamdang si a kici khat na tungah om ding ahi ve. Amen. Lamdang si cihna a om takteh Topa in menmau daw, Topa ompihna na hi ta na hi ve. Tuate bang, tua pen bang hanga ngah ding? Min thu ngen lo nang ngen ding. Mi kikhawm lo nang kikhawm ding. Mi mawk paupau nang mawk paupau lo ding. Mi Lai Siangtho sim lo nang sim ding. Mi tawh a kibang lo khat mah na omteh mi tawh a kibang lo khat mah Topa in hong pia ding ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi sese guai ha. Halleluiah. Khangnote tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Ciah. Saul dong kamsangpa gen mang biala tawsaw zang lei va nawk. Kelno puate satha a bai a, mohlum puate tawh kituak. E guai no koi a pai ding? Bethel ah biakpiakna pia ding hi ung ei. Aw hi maw, paisuak. Filistia-te kulh kong mai a tun leh Samuel cih bang liana kamsang 70 hon khat seidei sang lengsuk. Het chei dep fo, ret chei chei che, ret chei chei che chei che che. Lam ziahziah, phit tam ngal dal tuah ci ahi ve. Amen. Keyboard khong om nai lo ahih cianga lam ziahziah. Saul in a suah khan a man tua bang mu ngei lo ahih cianga Lamdang a sa lua, lawi mi mu bang ke. Lawi mi mun hei nei un a. Lawi mi mu pen hih lai, hih lai en nuam pen hih ci ta. Tun bel i vekin a music hoih gawpin liah diang gawp hangin ah, 99,000 ko pai ci lai khawm bang. A lam vanglak teng ka lam uh hanga, a lam lo vanglak ten sikhai tangin keu veve. An lang crusade ka bawl lai bang ua, Tuiphum biakinn a ka lam ziahziah lawmte paden pauh nangawn a ong en ke lamdang sulua lam lam ci kei na. Kei zong den ciang ong lam ding unga, hehpihna tawh kuamah ciah keu la ong en un maw. Ka cih leh a thang upa in ong en nuamnuam lo leuleu. Bilbel ta leu. Lam ziahziah, hei, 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 ca lam ziahziah le. Saul in ah, hei, na ga le teh Kha Siangtho ong tung ding ci kei in ah, na kidiah tak teh Kha Siangtho khat ong tung ding ci mawk ei. Halleluiah! Halleluiah! Aman zong, ei, sum kha ning ei. A kidiah phei takteh a vek uan lamin, he, che, re, che, re, che, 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 lam ziahziah. Saul nangawn kamsang suak hi cih paunak hong piangkhia hi a ci ve Lai Siangtho ah. Amen. Amen. Lamna a deih lote biakinn sung hi kei khoh ci lailai dia. A mun kisai lo. I mai-a i phatpa kua hiam ci a thupi ahi ve. Amen. Suai biakinn sung hi dingin na phatpa pen milim hi leh Topa nuam lo ding. Vokbuk a na lam zongah na phatpa Pasian ahi ding thupi. Halleluiah. Tua leh tua lamna ah kamsangte tawh a kidiah takteh ci se ve guai. Pasian hoihna na muh nop leh Pasian mite mah tawh, Lai Siangtho simte mah tawh, thu a ngenngente mah tawh, a kikhawmkhawmte mah tawh kithuah in. Kha kidat laih tuam veve mawk ahi ve. Amen. Tua tengah hong leh takteh a tungah Kha Siangtho khauhtak hong tungin mi lamdang khatin a piang hi. Lungsim tuam khat Pasian in pia lian hi ci mawk ahi guai. Topa minthanna tang ta hen. Tua leh amah zong Kha Siangtho tawh kidim ahih cianga ciah. A ciah leh a pano tawh kituak. A pano in ah, Saul, nang koi ah pai na hiam? A pasal, a pano zong pen amah kamsang ngei khat bang thei lian ahi ve. Gen oh, koi ah pai a cih leh, ei khawng hi leng bel, e maw, kei kamsangpa kiang pai in maw, man Israel mite kumpi ding hong ci satau ni le. Hong mai e teu maw, ci kha zalzal ding. Ei pawl i mang a hoih nangawn kiphasak man ih cianga. Ka mangin suang tong kideng, sum leitawi bel piak sawm khol keng sa mana. Mawk peuhmah. Thupha i ngah hak ding mai mawk ai ve, i mang hoih zong kicua man mawk hi cia. Kumpi suah ding vai peuhmah gen napi in a pano kiang gen lo. Na late pa kiang tung khin ta hi cih loh thudang gen lo hi ci zen ai ve. Amen. Topa hong piak thu hoihte, Topa hong piak thu manpha hoih, thusuak hoih na neihte pen kisial pahpah lo in ah paidan a siam ding ah zong Topa in thupha pia ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Amen. Amah zong a inn ah ciahsuak. A ciahsuak leh Gilgal ah kituah ding. Samuel in a vaikhaksa ahih cianga ni sagih na ngak un. Tua lai-ah Israel mite kumpi ding kiteel ding. Ei kiang bang hileh zuikauh puai om ding. Israel mite kumpi ding kiteel ding takteh ni sagih sung na ngak un ci. Amau zong Gilgal ah na kituah ngeingai un ah Samuel ngak. Samuel hong tun takteh, hei, ngai vo. Israel mite kumpi ding tun kiteel ding hi hang. A beh beh in na kigual vo. Maw, lawmawm nei nai lo ding na, a beh a beh ah hiah Joseph beh, Benjamin beh, Judah, Manasseh, cih banga Reuben beh. Amau Israelte beh sawm le beh nih cia, beh sawm le beh nih na kigual vo. Israel mite kumpi ding tun na kiteel ding hi a. Kuan kumpi sem ding hiam? Teel ding hi hang. Hi ta hi ve. Halleluiah. Ute naute, tuni-in ei teng zong kuan thupha ngah ding hiam ci-a a kigualgual, interview ah a tu ngilhngilh teng i ve. Amen. Amen. Kei a cikteh ka phone hong lut tam, cikteh ka thu hong koici tam ci-a a tu tiltel i ta zen ve. Na ngai vo, kigual vo, kuan kumpi sem ding, kuan thupha ngah ding, a behbeh in na kigual vo a cih takte, lai-ai kisan in, thu kingen in. Ei Topa aw, Israel mite kumpi ding ka kiteel uh hi. Beh 12 lakah kua beh in kumpi sem ding hiam? Pasian aw, hong hilh o, ci-a thu a nget ngeingai uh leh kuan hong ngah? I maban zom nawn lo ding. Zong pen ciah tawh laih ding. Pa kiangah ciah ding cih Saul te beh Benjamin beh in hong ngah hi ve. Amen. Amen. Halleluiah. Beh 11 teng na meu cing kei, na kikhinkhia vo. Hih lai-ah Benjamin beh teng kigual leuleu. Ngai vo, ngai vo. Kua hih Benjamin beh sung kua innkuan in ah, a innkuan kuan in nam vo. Tuate a kuan kumpi sem ding hiam, na tu vo, ci-in kitusak. Pasian aw, Israel mite kumpi ding ka kiteel uh hi. Ka kiteel uh Benjamin beh in ngah hi. Tun a innkuan kuan in ah, kua innkuan in ah thupha sang ding hiam, sathau nilhna ngah ding hiam, ci-a thu a dot uh leh, lawm aw, i maban zom nawn kei ni in ah, leitung na sang kei a sunga piang tapa ka pa'n hong lunghimawh zaw ding hi, ci-a leivai nusia a pa kiangah a ciah Saul te innkuan in hong ngah hi ve. Amen. Amen. Halleluiah. Leivai teng nusia a ciah Saul te innkuan ngah. A innkuan uh a kumpi sem ding cih hi lo leuleu ahih cianga, a mi mi in na tu vo, kiseksuk ta hi ve. Innkuan khat sungah zong, unau khat sungah zong i thupha san dan kibang lo ven maw. A upa hau mahmah in a naupa zawng in, khat cidam kei in, khat khem kei a om ahih cianga, hei, no innkuan sungah, Saul te innkuan sungah a kua pen ding hiam? Tua a leihsa kua pen ding? Kumpi sem ding. A mi mi a kitusak. Pasian aw, Israel mite kumpi ding ka kiteel uh hi. Saul te innkuan in ngah hi. A innkuan uh te sungah a kua pen hiam? Pasian aw, hong hilh o, ci-a thu a nget leuleu leh, sen thumna, ka pa kiangah ciah ning. Hih leitung la ganhing sang kei a pa, kei a tapa hong lunghimawh zaw ding hi. Ka pa kiang ciah ning cih khentatna a nei sen Saul in a khatna ngah hi. Halleluiah. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ni, ute naute. Amen. Tunin khangnote hih tawh tha hong guan nuam ing. Amen. Ka pa kiang ciah ning cih tu zanin nang mihing hih zah kikhawm napi in nang na ciah kei leh nang pen pawi sim na hi lel hi. Crusade cih pen pawi hi lo hi. Jesu tawh kimuh nading ahi hi. Amen. A taktak hih lai-ah stage show dana model piah nang zong hi lo lai hi. Mi khat Jesu khephung tung ding cih pen i goal ahi hi. Amen. Amen. Kuan ngah, ka pa kiang ciah ning cih khentatna a nei sen Saul in a khatna a ngah mah bangin, tuni-in ah na leivai peuhmah nusia inla, Topa kiang ciah ning cih khentatna nong neih nak leh, Saul mah bangin sathau lilhna ngah ding cihna mi lamdang khatin Topa in nang hong bawl ding hi. Um ta peuh in na piangkhia ding hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah leuleu ni guai. Halleluiah. Tua leh Saul in a khatna ngah ciangin, koi leh i kumpipa ding koi a om hiam aw guai, ci-in ah lungdam ngei la ngei, teci pangsak ni ci-a a zon uh leh mu lo. Aha. I thusuak man lo ei maw le. A mel a cing kei ve aw. I kumpipa ding om lopi ci. Mu lo uh. Thu ngen leuleu uh. Pasian aw, ka kiteel uh leh Saul in a khatna ngah hi. Saul a omna mu kei ung. Saul omna hong hilh o, ci-a thu a nget uh leh Pasian in vantung pana, lawmlawm uh ci-a tua inn nuai-a tuaksuk leu cin, beem hon khat om in cin. Um thawl lomlak, puansia lomlak, beem um lomlakah, langvahai kawm lakah, huak vai-a bia thawl hawm lomlakah, bu khe khainah kaikhia vo. A ci-in amau zong, hiah tu ven mate ci-in amau zong kaikhia. Israel mite kumpi ding koi pan kikaikhia? Sang lianpipi khawng pan kikaikhia lo. Lawh kawmlak, beem kawmlak pan Topan kaikhia. Amen. Bang amah lawh kawmlakah, beem kawmlakah om kikaikhia? Hih khawngah a tu keite, a limci kei om lo maw? Om mah, lawh kawmlak le beem kawmlakah a om pa, a gina lo pa, bang hang mu a Pasian kaikhia hiam cih leh, kei ka pa kiang ciah ning ci khentatna a nei pa ahih manin, a khentatna Topa in mu ahih man kikaikhia hi. Amen. Tulaitak zu kawm lak, khaini kawm lak, gitna lohna le haina le bang lo tengah na om zenzen hang, ciah ning cih khentatna nong neih nak leh nang na omna pan Topa in tu zan hong kaikhia ding hi. Amen. Amen. Amau zong ka thangah mahmah na khat om e tua lai-ah. A tut vetvat man hi na. Ehe, ya sawl mei cia a kaihto leh ong ding, ong din tangto a cia, ong din tang taktak teh a kaitote a liangko tan pha lo hi, ci ci cia se. Amen. I mai-ah i en mahmah hon khat om napi in na nunglam en leteh saupi kitung ahi ve. Nang mi na en mah bangin nang hong eng zong hon khat om lel ahi ve. Lungkiat ding hi lo hi. Amen. A kaitote ama liangko tan a pha om lo ci lel ahi cianga hong gente, hong gen siasiate mai-ah a pai na hih lam na kiphawk ding thupi zaw ahi ve. Topa in minthanna tang ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Kumpi ding Saul in a khatna ngah hi ta. Ngah takteh bangci Samuel in savun laibu khatah ciamteh in ah Israel mite kumpi dingin mat ta. Saul thupi lua ka sak ei khangnote in i etteh ding in ah. Nai bo! Kumpi ding ka hi aw. Nungkum na mat ta laibu hong lah. Budget bangzah cian lai. Ka tutphah ding koi lai ei a. Ha? Ballpen hong lah. No, hua teng vit mang ding, ha? A kuan lo teng that. Cihte pawl dawp lo in ah. Bawng kapkap khat. Cingciang khat, nang lukhu khu ling le, ahi ling leng khat, hap pen tom cingciang khat, but komen du, but gial bilbial a kek pian khat tawh. Ni mak, ni kamen man a lang khat tam, a lang khat om lo khat. Tua tawh. Gam palak lam, lo lam man uh hi, ci mawk a ve kumpipa ding pen. Amen. A khiatna bang hi ta, pulpit lam kiden na pah lo zaw in ah, gam palak lam manawh phot ai ve lawmpan. Amen. Amen. Tutphah lam teel loin gam palak lam va pai thengtheng ai ve. Cingciang khat tawh. Pai. Bawng tawh pai. Lo va kho. Kuih. Kuih pen ei pau hi lo ve. Ei pau a pen kawi. Kawi kik. Kawi leuleu. Thu ziahziah. Israel mite kumpipa ding a mecing mahmah napi in tokhom lam le a mai lam le liangko lam teel masa lo i cihnopna hi. Khangnote na khanto lum le a niam pan hong kipan in. Halleluiah! Halleluiah! Zan va giak hei tha ta thu ziahziah. Tua leh Saul a gamgiah kala Israelte a nuaicip lian dinga Ammon kumpipa Nahas hong kuanto. Um cih lian. Hihte pen a hun cihte meklum lian ding a cih lian. Tua leh Israel upate va pai. Ammon kumpipa Nahas aw, na cidam ta hen, na khansau ta hen, na kumpi gam kip hen. No bang hi ang pai. No tawh kilemna bawl leng a ci. Ko tawh kilemna bawl ding un maw. Tua mah nong ci khak le ciang, pa, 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 kigual pel pal, pa, ha, ha, pa. Kigualsak. No Ammon, ko Ammon dawi biate tawh kilemna bawl ding na ut uh leh, kilemna bawl nading a thudang om lo, khat om. Bang, kumpipa. Naungek pan pitek dong, putek pan naungek dong, na mittak lam uh khelkhia ding. Tua tawh gal kilemna bawl ding. Tua leh thahlum mang ding koi ut zaw. Mit khelkhiat ding le thahlum mang ding teel zong baih lo ve. Thahlum le gawhlup koi ut zaw cih dan a. A nia ut lo zaw. Kingah lo. Israel upaten ut le ut nai lo dong a, mit khelkhiat dia cih phot a, papa va cih khat a mit na hum pah lian cia. Pa Thang in a vei lam hum cia. Tua ciang a mit khelkhiat ding le thahlum mang ding. Khat zawzaw teel ung. Ko tawh kilemna bawl ding na ut uh leh a cih leh, aw, kumpipa cia a ci lun kei. Tua leh a tei vang zaw deuh. Palian a cih khat om in ah tua in ah, kumpipa bang mit kikhel ding ci ta zong a tua bang seisai nop sesa ding a bang tua bang. Ni sagih nong ngak sam kei ding maw bang. Sesa lai zang. A ni sagih nong ngak sam kei, ni sagih sungin ko Israel-te sungah galkap mang ding kumpi ding hong makai ding ka muh leh i kido ding a, a zote a zo, a lelte a lel hi ding hi. Ka muh kei zenzen uh ahih leh a lang khat bek hi loin a lang nih in nong khelkhia ding uh a, na silate ka suak ding uh hi. Pai, zo lomtang. Cin, ni 7 ngak bilbel ci hi. Khuapi upate pawl hong ciah, a mit uh hum sang ciah. Ka mit aw, gi bang khen ding aw. Mu bang ngai ve. Kei aw liang aw. A mit uh hum sang bek bang ciah. A ciah kei uh leh khuapi nupite, gal kilemna bawlte, bang a ci tam ci a lau lua, a nupite in khualawna na dawn, a papite. Bang ci a na gal kilemna bawlna uh koi dan a, a ci leh. Na mit khelkhia ding le thahlum bang ding na ut zokzok te lo. Cih bang om ding maw? A om kong gen ahi ve. Nuam ding maw? Bang a nuam lai zang de. Hei! Mit khelkhiat ding le thahlum mang ding thu tawh. Bangci, Papa Kio na mit khelkhian ci. Nupite zong a mit uh hum pah litlit. Gi bang khen ding aw ci kei ta. Cia. Khua sungah mit khelkhiat ding le thahlum mang ding thu a kizak a kipan kuamah hai awt nawn lo, kuamah mawk vakvak nawn lo, kuamah a mawk a pheng nuih lela om nawn lo, lokuan kuamah om nawn lo. Mit khelkhiat ding le thahlum mang ding cih a hang a tel takte kap uh. Na maban ah bang teng tuak ding cih thei nai kei teh, Pasian kiang na ciah kei leh mit khelkhia maw, na nuntakna koi ci ding cih a hang leh a thu tu zanin tel le teh pum nuih loin Topa mai a khephung a zuan nuam lo kua ta om ding hi hiam? Halleluiah! Halleluiah! Kap to, khuazang khempeuh Judah gam, Israel gam, kikap to, kikap to, kikap to, ziahziah. Mit khelkhiat ding, thahlum mang dingte kua nuih seisai lai zang ding. Piangthak lote hell khuk sung le leitung mahmah dong gimna thuak ding cih a hang le a thu a telte pumawh dot huai nawn lo hi ute naute. Hun nunung hi ta hi. Amen. Khat hong gen ning. I la phuah sunga leivui pan hong lamto a, tua la tun kizang thei nawn lo hi a ci kai ve. A kizang thei lo pen tua hi kei in, Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zo sak in aw. 99, 2000, 2, 3, 2, 4, 2, 2010 ciang a bel Topa thupha pen ngakngak le cin, a hun a tun teng cing ding hi. A ngak zawhna thai ve kong thunu pen. Tua la tun kizang thei nawn lo. Pasian in ama khephung hoih taka, man taka, zuana, tang taka, thakhat thu-a a kikhelpa piangthakte a hun cin ngak kul lo. Tuni piangthak zingte mapai hi pah le lai ve. Amen. Kum thumthum ngak kul lo, kha khat khat ngak kul lo. Na maban kilsal pah ziahziah ding. Aya, bisai leuleu ah crusade kibawlbawl, siaten hong gengen, tanauten, nuten, paten hong hilhhilh. Hilh zawh lo am nawn lak leh bang ci ding? Oh, cik ni a, a laipi la ci a. Oh, hi maw, zan ni kihom mah ve ung aw. Hi le lai. Sia Simang in vui ding sia a. Kua san lup ahi a. Peng kici lel ding ai. I si hang a la mi khempeuh na kap lo ding. Lawmte an kam na lim veve ding. Ka si ding ka ngaihsut teh ka thangpai hi. Ei si dingin mi na vakvak ding ci ka hehsuak pong ai ve. Vakvak bek lo ding, na si ni zan a lawm kingai na om dih lai e. Papau si ni zan nang nopsa le, si le le lau te la. Cingdei piang si ni zan bel sanpiuh nak kha meng ci le lau te. I si hang a kuamah dah lo, tanute khong na thau man dih le lai. Sa na gu dih un zu tu na meh dih le lai. A hoih lamin a thangpai thei ding Topan thupha ta hen. Hei! Hei! Tua ka cih pen keimah i phuah hi na. Topa aw, na hun a cin dong ci deldal in ngak ding hi teh ka hanthotna uh tua lai zong man takpi tun tua kizang thei nawn lo. Thupha Pasian khephung man takin tuzanin nong zuat nak leh kha lili kha ngak un zingteh hi lian ei guai. Pasan sial nek a bang. A yanga kigengen napi a mang nuam lote Paknak 29. Bang ai ta? Bawl phat kik zawh nawn dong kisia ding hi. Man Pasian in suhpi danpi san hi tot paipih setset lianin. Hi teng la thumang na ci, oh hi maw, a la zan ni khat vei ni hua pa zan kuan kei lo a mawtaw amah hi a hi kigem maw kici citcit le lai ve. Amen. A thumang lote la, oh hi maw, cik ni a. A sum bam ahi veng in peuh ci bam. Tua hi ciang. Amen. Amen. Khuazang ah kikap to, kikap to, kikap to, mit khelkhia ding, thahlum mang ding. Saul a gamkuanna pana a bawngkap tawh hong cia. Kua kithahlum mang ding, kua mittang kikhelkhia ding, a man thei kiuhkeuh lo. Bawngkap khat tawh nang lukhu sia khat tawh pai to. A pai to leh khuanawl a tun leh, khuanawl ah numei khat, nungak khat na kap ngeungau. Hih bang hi dia? Nik deih luai tam maw? A phone sum bei ai ve le. Pai to leuleu. Nungak khat na kap, oh, pasal deih luai le lin cia. Pai to leuleu, pite khat na kap, a bang hi dia, a taten meh pia luai tam maw? A hiangah Saul a lung hong mang ta, khat bek kap nawn lo, kikap to, kikap to, kikap to cia. A Lai Siangtho in bang ci, bangin mi gimsak hiam ci-in a inn ah a nawh cia hi ci. Bawngte hawm mengmeng, mengmeng. Bawngtal gel, kap khat inn nuai-ah lawn phei, inn tungah kah to. A va et phei leh, a pa paden pauhlam nga a mit humin na kap ngenga. Papi kap pen a bis tawh kap ai ve. Naupangte pen, papi kap pen, a bis tawh kap. A pa paden pauhlam nga a mit huma na kap. A nu bel meikuang tum lo khat munmutin na kap kap ai ve. Bangci, pa, nu, pa. Nu pa bangci a ci leh, Saul aw, Saul nu aw, na gamkuan kalin, na lo giah kalin, Amon kumpipa Nahas hong kuan to thongin, Israel upaten ei zong do ni ci leu pha ve. Kilemna va bawl heihai uh inah, tua Amon dawite tawh, dawi biate tawh, aina, piangthak lote tawh kilemna a bawlna uh pen hi hi. Mit khelkhiat ding le thahlum mang ding hi. Ni sagih ci hi. Ni khat bek om lai ci maw? Ni gukna bei khin. Lai Siangtho in bang ci tektek siam ci leh, a mipihte le a nute a pate a mittang uh kikhelkhia ding, kithatlum mang ding hi ci a thu le a hang a tel lianin Saul Kha Siangtho in a sinsosak hi ci ve. Halleluiah! Tuzanin na lunghamna khempeuh, na hehna khempeuh, na thangpaihna khempeuh a hoih lam thangpaihna hi ta hen. No zu ne neng ci vial maw, pasal hi. No hi gil hi ciang a tung lo sa, kei zong mi mai-ah pai ding hi cinah thangpaihna hoih a nei thei dingin Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Tun nang tuzan a nong ko maw, na ngai aw lawm, kei an tang ding hi, thu ngen ding hi, hong siangtho ding pen Pasian hong Lai Siangtho hong sim ding hi, ci cingteng lete hong gen siasiate na mai-ah hong kun ding hi. Na mawtaw hong tuangsak in hong kici dih le lai ve. Amen. Taktak, ute naute. Kha Siangtho in lungsosak a cih pen thangpaihna hoih, a hoih lama thangpaihna hi ve. A sinsosak in a cia sang malh, a thanghat in a man a kawng tem dok, inn nuai tuaksuk, bawngtal gel phek phek bantan, bawngtal nih hi cia cia sat zan, vek a sem zan dikdek Kha Siangtho sawlna tawh bawngtal nih a sat zan ziah khit takte, hei, ngai vo, laitai teng pai vo. Thu kinawh lo ta. Laitai kamtai teng kiual. Lawh khat ciat hong tawi vo. Lawh khat tek hong kitawi ta. Ci ding setset, kiual, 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 kiual. Hih sa na mu hia, mu mah. Ngai vo. Hih sa na lawh sung va koih ding. Tawi tek vo. Judah mi sung, Israel sungah sabak khat ta va koih ding. Tua sabak tuntunnate lum, tei, thal, namsau tawi in hong kuankhia ding, Amon mite do ding. A zenzenin sabak tung napi-in Amon mite do dingin hong kuankhiat kei uh leh, tua sabak a muh bang danun amau le a innkuan kisat zan ding hi. Thei hia? Thei mah. Ho, nang lawh khat, ho, nang lawh khat, ho, nang lawh khat, ho, ho, nang lawh khat, ho. Thangtul Pang, ho, nang lawh khat, ho. Cin Khuavel, ho, nang lawh. Kipia, kihawm. Pai un. Sahawmte zong piangthak tungtang vang lo pian vive uh ahih cianga kam dawn dan hong siam lo, pai phei pah. Inntekte na om uh hia? Ci leh inn sungah putek khat in, om mah ung ei. Ho pu, hih sabak. I ka zong nam ding ai maw? Nek ding hi kei ei. Hong kisapna hi e. Sapna lai-in bawl ve, WhatsApp ak tawh kisam. Hai lo kei o, hong khawng siling man kei ning ei, pai ning ei. Amon mite do ding, nong kual khiat kei tua bang dan hong kisat ding hi e. Nuam ding, bang a nuam lai zang de. Cih bang om ding, a om kong gen, pai ning ei. Putek pen khanglui mi hi na, tawta luat man hi na. A tangvalpa a den teng tung hi na. Sabak a muhte kap pah ngeungeu. Kuan kei leng sabak bang dan a hong kisat zan ding. Kuan leng Amon mite kihta kap pah ngeungeu. Judah gam sung, Israel gam sung sabak kihawm zihziah, sabak bekbek tung zihziah. A lamdang dan. Sabak tuntunna teng khempeuh Kha Siangtho in na sem hi ci mawk hi ve. Halleluiah. Halleluiah. A cia sang malu a thang hat in ah Israel mi sung pan 300,000, Judah mi sung pan 30,000. 300,000 le 30,000 namsau lumte thaltawi a Gilgal ah hong kituah uh. Saul le Samuel in gen ta. Ngai uh. Amon mite i khut sungah Topan hong pia khin ta hi. Do ding hi hang. Panmun thum ah i kikhen ding a, sun kim laitakin kei le Samuel in pengkul kong mut ding uh hi. Pengkul nakpi in kong mut laitakun na maitek uh ah tangtakin, kawi tai ding ci lo, tangtakin na tai ding uh hi. Tua lum le tei tawh nong tai uh takteh Amon dawi biate khempeuh pen kinawtkhia mang ding a, ei do lohsa na zong gualzawhna kingah ding hi. Halleluiah. Amau zong namsau tawh lum tawh tei tawh kithuah ta. Hih lam pan, hih lam pan, hih lam pan. Sun kim laitaka Samuel le Saul in ah pengkul nakpi a mut in ah, awng in ah a vek vua Amon mite a va do uh leh Pasian in tua sabak kisatzanna hangin Amon dawi a um haksatna, Amon dawite tungah Israel mi tawh ni la gualzawhna pia hi. Khut bengin Topa phat le awng ziahziah bawl guai. Halleluiah, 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 halleluiah. Man hi, man hi ute naute. Tua bawngtal a kisatzan mah bangin singlamteh tungah Jesu nang a dingin a pumpi kibalzan khin ta hi. Amen. Sabak tuntunna teng khempeuh hong kuankhiat kei leh sabak bang danin kisatzan ding hi a cih mah bangin tuni ka thugen a za teng khempeuh Jesu si le sabak a ngah ta na hi hi. Hei! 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 Siam le siam lo hi kei, pil le hai hi kei. Kicing le kicing lo kei, ka thugen tuzan ah a za teng na kithei kei leh Jesu si le sabak a ngah ta na hi hi. Sabak ngah napi ah na khuankhiat kei ah a mailam zuan ah Jesu khephung na tun kei leh sabak mah bangin amah le a innkuan kisatzan ding hi cih mah bangin na nuntakna le na maban khempeuh kibalzan ding a. Ahi hang a thu le a hang telin hih sabak kei hong kisapna hi ci-in a hang tel a a kuankhia Israel mite a um Amon dawite tung gualzawhna a lak mah bang un nang zong Jesu si le sabak hangin tunin a khephung nong zuan nak leh na zawhzawh loh khempeuh tua sabak hangin tuzan i gualzo ding hi. Halleluiah! Na mai-ah UN kikhak khempeuh zong kihongkhia ding hi. Amen a cite kihong takpi ta hen. Hei! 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 Ute naute, na zawhzawh loh Amon dawite khempeuh tuzanin Topan hong zawhpih nuam hi. I Topan minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah a gam le a dikna zong masa un. Na kisap teng khempeuh hih a om hi ci hi. Ei a thupha lunghimawh, Pasian ei hong lunghimawh. I paidan kituak lo. Ei hih lam pai, amah hih lam pai. A taktak pen hong lunghimawh pen ei lunghimawh teng ama kiang om a, Pa in ei hong lunghimawh hi zaw hi. Tua ahih manin tuni-in na nuntakna Jesu si le sabak hangin sabak ngah lah ka hi mawk a, sisan tawh tatsa lah ka hi mawk a, Topa aw, tuzanin na khephung hong zuan ning ci-in a mailam pai ni i cih hang i pai nang om tuan nawn lo ahih manin ah i vekpi in i Topa mai-ah Topan sem thei hi. Topan hih thei hi. Na haksatna khempeuh Topan hong gualzawhpih ding hi cih la i sa ding a, Topa mai-ah ki-ap ding hi hang. Daitakin ah i vekpi in a dingto in ah worship teng kahto un. I vekpi in ah dingto ni. Bang le bang le ute naute, leitung ahih manin ah sum neite zong lungmuanna om tuan lo hi. Sum tawh nuntakna amah khan tuan lo hi. Na cidamna tawh amah khan hong pia tuan lo hi. Amah khan taktak Jesu ahi hi. Na maban khempeuh na pilna tawh kihong zo lo ding hi. Nang zawhzawh lo khempeuh teng a zosak thei Pasian ahi hi. Topa in sem thei hi. Mite in ah hong ko kha mah inteh, hong nawlkhin kha mah inteh, ahi hangin ah tuni nang a dingin Topa in maipha hong ngat lai i Pasian ahi hi. I Topa i zahtakna in ah i vekpi in ah i khutte lamto ni. Halleluiah. Amen. Jesu min tawh thukha. Amen. Pasian tanu aw, na haksatna Topa in hong zawhpih mawk. Halleluiah, halleluiah, amen. Jesu in nang hong it hi. Jesu in nang hong it hi. Nang a ding Topa in sem thei hi. A maipha hong rat lai hi. Sepzawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Amen. Oi, halleluiah, amen. Pasian ka nuntakna sem ding hi. Amen. Ai, shada ba ba ba. Topa hoihna na tungah kilang ta hen. Pasian gualzawhna na tungah kilang. Jesu min tawh thokam hi. Ai, sha cha cha cha. Ai, sha cha cha cha. Ai, sha da da da. Ai, sha da da da. Oi. Halleluiah. I biakpi Topa mai-ah thu ngen ni. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah, halleluiah. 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 Amen. Alaba, laba, laba, laba. Nang nasem thei hi Topa. Hong paisan ken migi Topa. Amen. Amen. Hong paisan ken migi Topa, kei hong kheng kei in na ci in. Mittawpa, mittawte zong kiko hi. Na maban hong kilamdang ding hi. Jesu khephung tuzan in ah a mi ta lo hi bek ah a mailam kisam thei lo hi hangin ah siahdongpa kongkhak gei-ah a thungetna a dawng i Topa hi. Na omna mun panin na ki-ap ding hi teh. Amen. Saul in ah tua sabak a hawmna hangin Amon dawite tung gualzawhna a lak mah bangin Jesu si le sabak tawh nang hong kitan khin a, hong kilei khin ahi hi. Amen. A gualzo ding na hi kei a, a gualzo sa na hi a. Amen. Tun tua upna tawh na pulak ding ahi hi. Amen. I vekpi in Topa mai-ah la sa in ah khatvei kiam nuam lai hang. Amen. Hong paisan ken migi Topa. Kong thum hong ngai in. Kong thum hong ngai in. Midangte. I khutte Topa mai lamto ni sanggam aw. I Topa na kohna ahi hi. Na innkuan sung, na vangkua sung, na nuntakna sung hong tang nuam Jesu hi. Topa, Topa. Topa, Topa. Kong thum hong ngai in. Na tate kikona hong ngai in. Zomite hong Midangte kiang na ban bangmah. Midangte kiang na ban bangmah. Kei hong khen kei in. Hong khen kei in. Hehpihna na tokhom mai-ah. Hehpihna na tokhom mai-ah. Kisik kong khuk ding. Kisik kong khuk ding. Nang hong huh in ka uplahna. Aw, upna hong guan in. Amen. Noptuam hong pia in. Topa. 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 Amen. Kong thum hong ngai in. Midangte kiang na ban bangmah. Midangte kiang na ban bangmah. Kei hong khen kei in. Hong khen kei in. Nangma Nangma phatna bek ka suang hi. Nangma phatna bek ka suang. Na mai muh nading. Mai muh nading. Na thupha tawh nong phel ding hi. Amen. Lungzan dam nading. Lungzan dam nading. Topa, Topa. Topa, Topa. Kong thu hong ngah hi. Hoi. Hong ngah hi. Midangte piakna ban bangmah. Midangte piakna ban bangmah. Kei hong khen kei in. Hong khen kei in. Topa, Topa. Topa, Topa. Kong thu hong ngah hi. Halleluiah. Midangte piakna ban bangmah. Kei hong khen kei in. Ute naute, Jesu khephung na tun ni pen Pasian mai-ah na etlawm ni pen ahi hi. Amen. Na khitui takte ahi zongin, ahi thei zan i khut lamin, ahi thei zan i din ni pen Pasian lungtang na tuah ni ahi hi. Amen. Sum le pai le kham le ngun tawh a maipha i mu zo kei a, na nuntakna bulpi pen tawh tuni-in hong pai-in hih lai mun na tun pen Jesu na zonna ahih manin, Topa aw, kei hong kheng kei in, ko innkuan hong kheng ken. Ka maban hong phawk in, hong kheng kei in. Pasian aw, ka nuntakna thupha hong pia in. Ka zawhzawh lohte zawhzawhna thahatna hong guan in. Ka ma kikhak khempeuh ma kihonna hong hisak in. Hih crusade ko innkuan a ding hong hisak in. Ci-in i vekpi-in khatvei ki-ap lai ni maw. Halleluiah, halleluiah, amen. Oi, halleluiah, halleluiah. Ka nuntakna thupha hong pia Topa kong kheng kei in. Kha Siangtho aw, nang kong sam hi. Kha Siangtho aw, na tate na hong sem in. Kha Siangtho aw, nangmah hoihnate na tate kilangsak. Amen. Halleluiah. Amen. Bel le muan ding zong Jesu nang bek kong bel hi. Leitungah ka kingak nading om kei Topa. Hong taisan zong le Jesu hong nusia lo. Khat tang sawl bang hei, khat tang sawl bang hei, lungleng khuangai in ka zai thapat puan bang a ne hun ciang, ko pan tha hong guan hi. Bel le muan ding zong khatvei lai. Bel le muan ding zong nei lo lamen bei ka lawm mite in. Oh! Jesu hong nusia lo. Khat tang sawl bang hei, khat tang sawl bang hei, lungleng khuangai in ka zai thapat puan bang a ne hun ciang, ko pan tha hong guan hi. It bang lo, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong Pasian tung khasia ken, Pasian telkhial ken. Hong kem ahi aw, hong len ahi aw. Leivui le nimphual panin hong dongto, a sanna lamah hong kaito Jesu, na min hong pahtawi. Kumpite kumpi, kumpite Kumpite kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. A lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in, a lian pen Topa in, a neu penpen kote nong phawk mah se. Hih mah lamdang pen sa. Hih bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Gualzawhna nong pia hi. Leivui le lenin phual panin hong domto, a sanna lamah hong kaito Jesu, na min hong pahtawi hi. Sehnel gam sung bang, sehnel gam sung bang ka khualzinna ah, tuilut hangtak in ka thumthuk laitak, citui nong dawnsak hi. Shan aba ba ba. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sungpil pial ka lai ci pan ne hun ciang, ka mai a dong lo hi. Ka mai a dong lo hi. Hih bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin phual panin hong domto, a sanna lamah hong kaito Jesu, na min hong pahtawi hi. It bang lo, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Gualzawhna nong pia hi. Leivui lenin phual panin hong domto, a sanna lamah hong kaito Jesu, na min hong pahtawi hi. Amen, amen, amen. Shada ba ba ba. Topa aw, tuzan in ah nangmah kong teel uh hi. Amen. Leitung dang khempeuh sang nangmah a thupi penin kong koih uh hi. Amen. Ka zon leitung na khempeuh nang kiangah a om lam nong telsak hi. Amen. Nang ko hong lunghimawh zaw in ah, ko leitung ka lunghimawhnate uh Topa tunin nong telsak manin, Pa aw, hong telkhial nawn het loin ah nangmah kong it uh hi. Amen. Ka maimuam a ban ding khempeuhte hong hong khin zo nen ka nuam uh hi. Amen. Tuzan in na khephung hong zuan a tawp dong a khawl na tate tungah, a lamdang Amon dawite tungah gualzawhna a lang mah bangin, tua Jesu si le sa bang nang i pumpi kithahna hanga gualzawhna thupha ngah ngiat ta uh hen. Amen. Dam lo mi khempeuh Jesu liam ah damna ngah ta hen. Amen. Amah zawhkhalna hauhna ngah ta uh hen. Amen. A kihencin mi khempeuh kiphelkhia lai ta hen. Amen. Mah kikha khempeuh Jesu min tawh kihon ni zan hi ta hen. Amen. Ka zawhzawh lo uh leitung na khempeuh ka zawh ni zan uh hi ngiat ta hen. Amen. Topa, ka lung uh dam hi. Na kammalte sathau hong nilhsak in. Amen. Na kammalte lei-ah mawk kei lo in na kiang hong ciah ding ci na hih man ka nuam uh hi. Amen. Khitui mal hong musak in. Na tate na mai-ah hong kitamkham ahih manin Topa, gualzawhna hong pia ding na man ka nuam uh hi. Amen. Lungdamna lianpi ko in Jesu min suang thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam e.